tourism-oriented programs but may historical value. Ano ba yung Benjit na nagdadangog sa ibang tao? Ako lang sa diri. So, bukas na sa mga suggestions ng Taga Norte, mga pagkulang duman, pagkatapos sa ibang lugar, mas bati sa Catanduanes, island provinces, pakulang Albay. He actually mentioned that he would like to hear suggestions from the people so that magkaiba siya ng input sa pag-develop ng special program dyan. Saka I think we're so lucky. Of course, baguhan siya. I understand this is the first time to be in government service. Kaya sabi niya, I still really need to study and I will need your support. Kaya magayon yan, I think it's a welcome development for us sa Bicol. No? I understand the program has now started and siguro we will pause for a while and then when we return, we shall continue with our live coverage. So continue watching us. No? We're seen, as I've said, on Facebook, on the internet. So magdalang ka mo. For those watching us pala, you can just use an ordinary antenna while we are also carried by different cable companies, but at times it's clearer, no? Because GNN is a free-to-air TV. This is designed for free television, no? Ang cable companies, they just carry us. Kaya siguro si iba dyan, maggamit lang ka mo ng aerial antenna for a better, reception and then just point it out. We're here at PNB, no? PNB Yaundigdi ang Samuyang Studio. So siguro Johnny, we will pause for a while. When we return, we shall continue. Si Barry pala will also be going there on the side, no? Diyan sa may 15 Martires. Kaibahan niya si Jeff to give you, no, a live coverage about the translation. So we'll pause for a while, no? Makakatulong to para
ka na sa antena. May swerte ka sa antena. UNC, nurturing better tomorrows for all. Lang nito linisin. Basang Ako manonood ng concert. Ako sa bahay, kakain, manonood ng TV kasama ang pamilya. Salamat sa G Pinoy Satellite TV. 99 pesos lang kada buwan. Sulit ang programs. Digital pa. Enjoy, di ba? Satellite TV na 99 pesos. Dito na tayo! Luzon, Visayas at Mindanao. Mag-G Pinoy na. Call local dealers nationwide. G Pinoy Satellite TV. Dito ka na. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain a university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all.
Try the Cerafit Front. Vergara, siya pa ang rektor katokang Basilica Minore. Nagigo po ning inaapod na ano yan, International Pilgrims Congress. And duman to po nahiling na sa may ibang nasyon na may Bicolano, yaon man duman ang dibusyon kay Peña Francia. Kaya nagduruman po sinda sa kato sa Basilica, nagtiripon, and dahil na po ito nasundan pon kaito. Yeah. Pero para na-notice ko, baka man lang mga Bicolanos ang devotees kang ni Ina, no? There are other non-Bicolanos talagang, in fact, I've met some of them, they're not Bicolano, but they came over to visit si Ina. Yeah, tama po yan. And siguro po, ang promoters talagang devotion, mga Bicolano. And then, sa endang mga communities, nakaka-impluensya naman sila sa kadakol pang ibang mga rasa, the same time sa iba-iba mga communities. Halimbawa po dito sa Satuya, kadakol-dakol ng mga taga Manila ang nagpapasiriring para ipadagos sa endang devotion kay Peña Francia. Po. If I'm not mistaken, garo yun lang ni sa Bicol na igwaning religious activity in the whole provinces in Bicol area talagang inverto, no? Pero I don't know of any region na igwang araw ka ining regional festival na pagsisilebrar. Ang Peña Francia po, siguro yun na ang pinakadakulang Marian celebration sa bilog na Philippines po siguro. Ini sa tuyo baga regional po ini ang patron kang satu patrona kang satu yang rehiyon ni si Our Lady of Peña Francia. Kaya siguro po yun dahil namang garong padig sa celebration ng sa Peña Francia Fiesta. Yeah. And I also noticed, Father, na garo ining activity is the one that unite mga Bicolanos, no? Especially ngayon Peña Francia, no? You see several organizations, no, joining together, no. Arog kang diyan sa translasyon. Mailing ko may mga iba-ibang organisasyon, religious, civic na nagpapartisipa. Opo. Sabi ta kayan, kompleto po pagkakato, no? May military, may civic parade, and even sa stasyon, sa pluvial,
yaon ang presensya kan mga religious organizations, yaon po ang gabos, halos gabos na sectors represented yan sa translasyon. Kaya tamang-tama po yun sa tema ngunyan na panahon ngunyan po baga is Communion of Communities, Year of the Parish, yung piglir kang CBCP. So mahihiling ta na ang simbahan palan is composed of several communities all over the world. Yan ang masasabi tang Universal Church. As it is, mayo man po talagang hindi mo man mahiling ang sinasabing Universal Church. But de facto mahihiling mo po sa ibang parte kang kinaban, smaller communities na yung nagbibilog kang sinasabi tang Universal Church. Kaya ang translasyon sarong magayon na aktibidad na pinapahiling ta na kita sarong simbahan. Ano po? Ang pinakamagayon na description ng simbahan, pag nagpapamibig kita kang Apostles' Creed, and I believe in God, ikaw po baga dyan, I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, and the communion of saints. Siguro po yun ang pinakamagayon na description ng simbahan na ang simbahan sarong communion na sinasabi ta po. And sa ngunyan na panahon, magayon na maridiscuss ang communion dahil may external threats kita, may internal threats sa pagkatao. Externally, aramdaman po baga ang simbahan is dahil talaga mapapatuninong lalo-lalo na with the issues na nagluluwas ko niyan, extrajudicial killing, ining mga corruption, etc. etc. Because as Filipinos, ang mga padi Pilipino man, ang mga members ng simbahan Pilipino man, I think we have to always, yung rights to express whatever sentiments we have. Kaya, ng simbahan po talaga, sagkod sa miski pagpararauton yan, pagparapapundohon, politically, kung ano sinasabi, dahil talaga po mapundo, dagos-dagos ang ang function ng simbahan po baga. Threefold mission, yung prophetic, saka yung priestly, saka yung kingly function. Yung prophetic mission, kaya puhan ang simbahan, miski pinapapundo na, kaya puhan magtukdo siya all the time. Dahil siya mapupundong magtukdo, dahil siya makukontentong magsilensyo, whenever there is something wrong that is happening in our communities. Father, I remember when we were studying sa Ateneo na Peña Francia, talagang may retreat kami. Tapos we have to memorize itong song for no? Even now, yan pa garong pigkakanta dyan, na pag nagkakanta ka yan, garong gigirabo ka, talagang napipil mo ang si ina, no? So, saro yan sa mga bahaloy na pigya na ginibo po yan kang 1924 ni Father Maximino Huguera sarong CM Vincentian. So yun po yan ang nagibo kayan, and nahihiling ta after 75 years, more than 75 years, iyo po manggiraray pag kinakanta yan, nagkukuraw Viva la Virgen, iba man po itong garo namamatayan sa puso ta. Father, may apot lang ako. I'm sure that a lot of them would notice na dyan sa translasyon, ang mga tao naka-British lang. Yeah, that is part of the sinasabi tang penitential procession, no? Bako man kitang Lent, pero sinasabi ta na sa paggibot ta kayan, masaratang namamatayan ang sa tuyang paglakaw bilang tao. Ang concept kaya ang Christian po baga, ang sinasabi ta pag Kristiyano kita, life is always going back to the Father, pabalik kita sa Ama. The moment you're born, you begin your step towards your grave. So pero may nakitang paglakaw ta ba, and then siguro sa buhay ta kadakol-dakol kita mga boses na dadangog, agda kang magkaiwa ka ng dakol na kwarta, ang tentasyon kang kadakol na bagay, and sinisa nawawara kita duman sa tamang dalan. And siguro physically by doing that, then you begin to reflect na kita pala hali sa daga, kita pala may katapusan, kita halipot pala ng buhay, etc. etc. Pag ika nakakamati ng kulog lalo na sa imong hawak, then kadakol kitang realizations na naiisip sa tuyang pagkabuhay. And dahil man ang sinimbahan nga ni po ang sinasabi, dahil taman kayo puwan kulugan ang sadirita para masabit ta na kita nagsusulsol. Dahil taman kayo puwan kulugan ang sadirita para masabit ta na kita sincero sa tuyang pagtubod sa Diyos. Kundi ang sinasabi taman, sometimes it helps, no? Na pag naglalakaw kita, nag-posisyon kita, imbes na madistract kita kang kadakol na bagay, pag naglalakaw kita nakabitis, nakafocus ka. Iniisip mo si sa imong sadiri. Iniisip mo si sa imong agi-agi aral daw. Si kadakol-dakol na nangyari sa buhay mo. Mga questions na demo na simbagan sa buhay mo. Mga aral daw na challenge sa pamilya mo. So, Bye.
Po sa itong special coverage kanya pong pagkahapon, Viva la Virgen. Ini po sa inyong host ngunyan digi po sa PBN TV5 Naga City, Henry Maceda po. At sa tuyang broadcast, naka-simulcast mga tugang sa OKFM Naga, asin po sa DZGB Legazpi and sa OKFM Sorsogon, Daet, and OKFM sa ay iba pa pong mga estasyon kan PBN Broadcasting Network. Hanggang po kitang matapos ang coverage ngunyan na pagkahapon and sa tuya pong mga pag-iriba. Padagos mga tugang na nakaantabay dyan sa ibang mga areas po kang lugar na kunhain iyo po na agihan kasatuya po na traslasyon ang pagbalyo po kanimahen kasatuyang malnay na hali po dyan sa Piña Francia Parish o Piña Francia Church patisiring po sa Naga Metropolitan Cathedral. Ngunyan pong aga, ngunyan pong pagkahapon, mga tugang sa indong madadala nigi sa PBN TV5 ang gabos na mga pangyayari sa imang pong parte kan sa tuyang mga naga na iyo po mga tugang anagihan po kan sa tuyang traslasyon. And ngunyan, sa tuyang mga pag-iriba, naka-standby po dyan sa Piña Francia Church si Andy and si Diwata kan OKFM. Sa Biscast area, yan po dyan mga tugang si Mardela, asin po dyan sa may Crown Hotel, si Papa A, asin po si Anbesinio, sa tuya pong mga volunteer, mga tugang na mga pag-iriba para po sa tuyang coverage kunyan pagkahapon para po ang kabuuan mga tugang kan traslasyon madira po niya to sa indong mga harong sa inmang kamong parte mga tugang kan Kabikolan. Salamat po sa technical department kana PBN Broadcasting Network, tangani po na maging malinaw, asin malinig po sa tuyang signal mo niya na pagkahapon. So sabihon, mga tugang, po dyan sa Piña Francia Church, hanggang po digdi sa may partikan Cathedral asin iba pa, gabos po yan madalalan po digdi sa indong istasyon. Aramon tadawan sa tuyang mga pag-iriba, hali po dyan sa Piña Francia Church, sa kaiban niya to si Diwata, kan OKFM, kumusta dyan? Gari may misa na ngunyan, mga tugang para po paghanda sa tuyang traslasyon niya na pagkahapon. Diwata, good afternoon. Hello, Diwata. Alright, sandali lang po medyo naka-adjust po sa tuyang mga pag-iriba. Mga tugang mo niya na paghahapon. Basta standby lang niya po dyan sa Piña Francia. Mga tugang si Diwata, kan OKFM, and si Andy Espinar. Iyan po na live feed na sa indong may hiling. Nadadalan mo niyan sa tuyang television. Iyo po yan mga tugang sa mo yung signal from Piña Francia Parish. Ito mugbong compound kan Piña Francia. Sa mga oras na ini. Sa ino pong nadadalan sa tuyang TV na pano na po bilang paghahanda sa tuyang misa mo niya na paghapon. Balikan ta daw si Diwata or si Andy diyan po sa Piña Francia Church. Diwata or Andy, go. Ano, Diwata? Siguro dahil para sa kanya. Andy? Siguro sa pinagpagsuhayon. Alright, sandali lang po pinaghalat-halat nga to mga tugang ang signal sa tuyang mga pag-iriba live hali po dyan sa Piña Francia. And pasalamatan ko pala na yung mga estudyante kan Biscast na nag-volunteer para mga tugang mag-assist sa tuyang production team sa tuyang coverage ko niya na pagkahapon. Salamaton sa sendong mga professors na nagtugot para magbisita. Dili po asin magtabang sa tuyang pong coverage ko niya na pagkahapon. As you can see mga tugang on your television screen this afternoon, pano po ang sa tuyang compound kan Piña Francia para po yan sa paghahanda kan banal na misa. And party po kan sa tuyang nakaugalian mga tugang sa Piña Francia coverage bago po magtulak ang sa tuyang tabi na traslasyon pag-transfer mga tugang kadimahin ni na hali dyan sa Piña Francia Shrine pasiring po sa Metropolitan Cathedral iga po yan misa na pinagigibo dyan. And sa mga oras na ini iyan po mga tugang na misa dyan po sa Piña Francia Shrine na sendong nadalalan mo niyan sa satuyang television.
And antabayan po niya to ang live audio feed mga tugang ka na sinabi ng tropa. And as of now, sa mga areas na ano yan, sa mga areas po, mga tugang na agihan kang traslasyon, kasi bago pong alauna nin hapon, nagpuuna po na magkaiguanin procession ng iba-ibang mga religious organizations, hali po dyan sa Piña Francia, pasiring po sa cathedral. Kaya medyo cooperating mo niya na sa tuyang panahon, kasi bago po ka nagluwas kita duman sa tuyang studio, medyo mga tugang madalom, nagdalom po sa tuyang panahon. Sana po din magbagsakan uran, tangani po na mas lalo mga tugang na makapagpartisipar sa tuyang mga kababayan. Pero sa Samoy Atabi na taon-taon mga tugang na coverage kan sa tuyang traslasyon, maski po nag-uuran, dahil po nagpapahingaloan sa tuya na mga sa tuya po na mga kababayan na magsabay sa sinabi ng prosesyon, umuran man o uminit, yan po dyan mga tugang sa tuya tabi na mga kababayan. So, bilang parte po kan pagtubod as in tradition, na po sa mga devotees o devotees kan sa tuyang mahal na ina, mga tugang mahiling po nindo na ngunyan talagang mga panahon halos nagdadakol oral daw kada taon mga tugang nagsasabay sa tuyang misa as in magin sa tuyang procession. And ang misa ngayon po na magtapos apo na po naman sa Piña Francia, as in po hanggang sa makaabot ang imahen kan sa tuyang ina. Yan po sa Naga, Metropolitan Cathedral, gabos po yan mga tugang bilog na ihatod kan TV5 sa ito pong mga harong sa mga lugar na pinag-abot po kan signal kan TV5 as in OKFM. Siyempre po nakasimulcast kita ngunyan sa DCGB Legazpi City. Okay. Si Diwata baka nakamonitor dyan, pwede ka na tabi, Diwata mag-annotate, pwede ka na mag-annotate kung nakamonitor ka dyan sa tuya tabi na sa imong location, pwede ka nang mag-try na mag-voice over sa tuya tabi na pinagbugtak yan. I-try ta daw si Diwata. Hello, Diwata. Hello. Si Diwata or si Andy dyan sa area. Okay. Sige lang, kung okay na tabi Diwatan sa imong signal, magpuka na tabi na magkuan dyan, mag-annotate ang aning maaraman ta na ang tunay na sitwasyon dyan. Mantang nahiling niya tungon yan, mga tugang, misa na pinagigibo sa compound mismo iyan kan Piña Francia Church, Piña Francia Shrine. At usually, diyan po yan pinagigibo mga tugang sa luwas para ma-accommodate gabos na mga tao na iyo po ang muyang makadalan kan sa tuya na pag-upoon mga tugang kan traslasyon. Then, excuse me, ang traslasyon, dahil man po nin pagbabago mga tugang sa rota, dyan after the mass, mga tugang ang traslasyon, maluwas iyan dyan sa Piña Francia Shrine compound, then proceed iyan digi sa Piña Francia Avenue. Pag-abot po sa Piña Francia Avenue, as usual, maagi po dyan sa Plaza 15 Martires. After kan lugar na yan, mapasiring po yan sa Elias Angeles Street, asin po, then malawag naman sa Porta Maria, mga tugang sa compound kan Metropolitan Cathedral. Ilawag ka na po ining misa na sa tuya pong nadadalan mo yan sa PBN TV5, ali po dyan sa Piña Francia Shrine. Si Ina ang nagpo
is at Cana, Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine." "Woman, why do you invoke me?" Jesus replied, "My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Nearby stood 6 stone water jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing, each holding from 20 to 30 gallons. Jesus said to the servants, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Now draw some out and take it to the master of the banquet." They said so. And the master of the banquet tasted the water that had been which he revealed his glory, and his disciples believed in him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Somebody who live on a journey. Si Maberay po, mapangadji ki ina kang Antipolo. Kaya siya put niya, ano ngayang patron si Peña Francia? Now in reality, when I started also thinking about the question, there's no real specific patronage in the sense that other saints or other images of the lady are patron of, so that when I answered him, sabi ko, si Peña Francia, Virgen kang Peña Francia, samuyang ina. And if we look at what mothers, what do? They are mainly what we can call jack of all trades. Paraaling, treasurer, guidance counselor, budget officer, paralaba, paraluto, and so on and so forth. So that if we come before the Lady of Peña Francia, her being our ina, we can not exactly say that she is a patron of this or that. Being a mother, she is everything to us, a guide, a help, a friend, somebody we run to, somebody who comforts us, somebody who is there for us. In the Gospel,
we were given the great privilege of becoming children of Mary when during the crucifixion, anong sabi ni Jesus sa iyang amigo, yun nga ang ina muna. She will become your mother. And so today, this afternoon, my brothers and sisters, we try to look at our theme and see exactly how we can be helped grow in our relationship with our Lord and especially through Mary. And what is our theme? Sinasabi kan sa tuyang tema na si Maria, ina kan simbahan, nakikisumaro sa buhay, sa pagkamuot asin sa katotohanan. It's good to look at this theme in terms not only of our personal relationship with her, but in terms of what we celebrate this year also, the year of the parish, so that as we examine our devotion to her, it's good to examine the way we live our lives within the context of the parishes. I'm sure everyone who is present in this liturgy is a member of a parish. Saro kamong miyembro kan sarong parokya, kung bako digdi sa Bicol, kung sa man po hali wherever where you live. So that today, we try to examine this and we can discover that the life in the parish is a life that basically celebrates all the important moments of our lives. Sabi ko po nga ni, nagpapasalamat ako sa kagurangnan, taginibo niya akong padi, inapod niya akong maging padi. Tigtatawan niya ako ning pagkakataon na makaiba ang mga tao sa importanteng parte kan sa indang buhay. Sa parokya, ano pong mahiling ta? May kasal, importanteng parte kang buhay. May naghihilang, aapo dun si padi, ang parokya. Makikisumaro ang parokya, duman sa naghihilang asin sa pamilya. Pag may nagadan, the parish is also there. When someone is about to take the board exam, the parish will be there. When someone
In other words, action speaks louder than words. Sa ikaduhang misteryong maugmahon sa tuyang pinaguhurup-hurupan si Maria sa iyang pagsungko sa harong kan pinsan niyang si Elizabeth. Nangangaipo si Elizabeth ning katuwang nin hulita gurang na siya kan siya nagbados. Paski siya man nagpuon na magbados man sa iyang aki, si Maria nagbiyahe pasiring sa harong kan sa iyang pinsan. Action speaks louder than words. There's one organization in some parishes, I hope they multiply. They're called the Legion of Mary. There are Legion of Marys in 170 countries at the moment. And what do? They basically volunteer to help out in the parish. Who are they? Who are the members? Some are doctors, some are nurses, some are taxi drivers, carpenters, and so on. What do? They help in the life of the parish so that ang mga parokyano mapagyan ang buhay kansendang mga tugang. In Ireland, for example, there's this hostel, they call it, for the homeless, sa mga pigsarit-pig. Day na pigaaratamang kansendang mga pamilya. Mahiling po sinda, mga parainom, iraon sa gilid-gilid, kung sa tuya digdi, taong grasa. What do the Legion of Mary do? They maintain this hostel, as big as this one. They are the ones who cook. They're the ones who clean the CR. They're the ones who do the laundry, cut the hair of these men, so that they can have a decent domicile. May maiistaran na magayon man malinig. Nagtatrabaho, tanganing mapagyan ang buhay kang ibang tao. And what do they profess? They say their head at sa indang pamayo, si Maria, and they follow her example. Action speaks louder than words. They too, the members of the Legion of Mary, follow the example of their leader, Mary. Ikatulo po, pakisumaro sa katotohanan. Sabi kang mga magurang, itong mga nadangukubukan sa inot pang panahon, parents are the ones who first teach their children. They are the first educators. In my own experience, I learned the amanyamo from my mother. I remember, I think I was 5 years old then. Nagtururog na si mga tugang ko, nakaluhod ako, pinapangadji ang amanyamo. Pag nalingawan ang sarong word, mabalik amanyamo. Ngunyan siguro kay puan tukdoan giraray ko ni mama, na nagbago na ang translation kang amanyamo. Kay puan baguhon ko pa, di pa ko naka-update po. Mga magurang, primerong maestra kan sa indang mga aki. Iyo man po ni ang ginigibo ni Maria sa buhay kang parokya. We remember the time when Mary was with the disciples in the cenacle, up in the prayer room, when the birth of the church happened. They were all praying. Nag-abot ang Espiritu Santo kang katotohanan, napano ang sa indang puso asin nagtukdo. Duman sa puntong ito, inako kan mga disipulos ang Espiritu Santo. Dakol pong mga pagkakataon na kita nagpaparangadji sa laog kang parokya. Halimbawa, sa paagi kan pagpadanay kan mga debosyon ki Maria, nagibuta sa laog kang parokya. Dakol ang nagigibo kaini tanganing magrarom ang sa tuyang pag-apresyar kung ano ang mga katotohanan manunungod sa Dios asin ang relasyon kaini sa buhay niyato digdi sa daga. We learn about our relationship with the Lord through the devotions that we practice. For example, every Wednesday, we have the devotion to the Mother of Perpetual Help. What does it teach us? Nagtutukdo po ini na ang gabos na grasyang sa tuyang namamatean hali sa pagkamuot kan sa tuyang Diyos Ama, kan sa tuyang kagurangnan. We remember how Mary has been blessed by our Lord, and we too participate in that celebration. We learn that the Lord provides us with the things we need. Ugaman pong debosyon sa na inaapod na 7 Sorrows of Mary. Magayon man pong paghurup-hurupan ang debosyon na ini. Ano po itong 7 Sorrows na inaapod? These are the moments when supposedly Mary have to keep things deeply in her heart and think about and reflect on the things that have happened to her. Ang pong example kaini,
kan si Jesus nawara sa templo. Kan sinda kaipuhan magbakwit pasiring sa Ehipsyo. Kan siya nasabatan niya sa iyang aki, daradara ang krus, pano-pano ning dugo, pigtatago yan ni Maria sa iyang puso, piguhurup-hurupan. Tinutokdo kan pangadjion digdi, ang pangangaipo na magpundo asin pangadjian ang gabos na mga pangyayari sa satuyang buhay, tanganing satuyang mahiling kung paano naghihiro ang kagurangnan sa mga pamangyayaring ini sa buhay. Sa paggibot po kan tinuktukdo ni Maria sa pagdebosyon na ini, sa tuyang malilikayan ang mawaranin paglaom sa buhay. When we pray over this devotion to the 7 sorrows of Mary, we can learn from her about the untoward events that happen in life. Sa panahon po dangunyan, dakulon ni mga taong nadidepress, nawawara ning paglaom, nawawara ning pag-asa sa buhay. When we reflect on this devotion, matutukduan po kita kung ano ang katotohanan. Ining mga nangyayari sa buhay ta, iyon yung mga pangyayaring lalong minara ni sa to ang Diyos, minatabang sa to. These are the moments when we need God most, and indeed, God also is very much present with us in those moments. Rumdumon talang po si kantang Footprints in the Sand. Ano po itong kantang ito? Nagadan, pigli-review niya si buhay niya, narisa niya na kansidang nag-agi siya sa pinakamasakit na punto kan sa iyang buhay, saro na siya ng set kang footprint ang nahihiling niya. Nagreklamo siya, naghapot. Ano ang simbag kang kagurangnan? Iyan niya si mga pagkakataon na pigkargata ka. These are the moments when I carried you. We can learn it from this devotion. Sa huring partikan pangadjion na Tara Santa Mariang Reina, sinasabi ta po, asin pagkatapos kaining pagsubol sa muya, ipakita mo sa mo ang sa imong mahal na aking si Jesus, umahirakon, umaugayon, umahamison na Birhen Maria. Sa tuyang hinahagad ki Maria, na manudan kung paanong mahiling ang naong ni Jesus. Si Louis de Montfort, may apod na total dedication sa satuyang ina. Sa pagsunod sa paagi ni Louis de Montfort, sa Rumpadi, sa tuya man na manunudan asin mamamatean na kita mapaparaning kay Jesus sa paagi ni Maria. Mga tugang sa satuyang padagos na pagdebosyon kay Maria sa tuyang ina, na pirmi pang kaiba sa buhay, sa tuya pong hagadon ang grasya na maarog man ang sa iyang pakisumaro sa buhay kan ibang tao, lalo na sa mga taong nangangaipuhan. Namamuot lalo na sa mga taong masakit kamutan, madaling mamuot sa madaling kamutan, masakit mamuot sa dipisil kamutan. Asin, puri sa gabos, pakisumaro, magkita sa pagtukdo asin pagpalangibog, ning katotoohan, lalo nangunyan na panahon na madaliw na siya ng magibo ng fake news, asin maghambog. Ngunyan po sa satuyang pagsilibrar kan sa iyang kapistahan, pagsilibrar man kan sa iyang birthday na naaldaw, yun po ni ang sa kuyang minamaot, suggestion para sa gabos po, na ang buhay ta, ibuhuntang sarong regalo kay Maria. Ano gustong sabihin po kayan? Kung kita ngunyan makurahaw ng Viva la Virgen, at sa tuya man pong pataramon, sa Araldaw, paggibo sa Araldaw, pirming makurahaw, Viva la Virgen. Dahil po kung makurahaw ngunyan yung Viva la Virgen, pero atyan, sa pagprosesyon ta po, sana ang sa tunggawi, magkurahaw kayan. Sa aga, habang nag-i-estimate kita ng mga bisita, nagtataramon ang gawi, makurahaw, Viva la Virgen. Next year, sa enterong maaging aldaw, pero ming makurahaw ang sa itong mga kairiba, at nahihiling kita, salamat kagurangnan, taang buhay kang tataid ko, nagviviva la Virgen. Please all stand. Together now, we profess, I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate,
was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Prayer of the faithful. Let us pray to God that with our devotion to Our Lady of Peñafrancia, He may bestow upon us His divine assistance, and that we may continually grow in the light of holiness. In every petition we pray, through the prayers of Ina, transform us, O Lord. Through the prayers of Ina, transform us, O Lord. In our continual devotion to our Blessed Mother, our Ina, we pray that God will strengthen further our Holy Father, the bishops, the clergy, and the religious in their deeds of love and genuine witnessing. Let us pray to the Lord. Through the prayers of Ina, transform us, O Lord. In our continual devotion to our Blessed Mother, our Ina, we pray that God will bestow His divine assistance upon the leaders of our nation and various communities, so that they will continue to be of true service for the attainment of peace and prosperity. Let us pray to the Lord. Through the prayers of Ina, transform us, O Lord. In our continual devotion to our Blessed Mother, our Ina, we pray that families will be saved from the darkness of sin and be led to the light of true faith, hope, and love. Let us pray to the Lord. Through the prayers of Ina, transform us, O Lord. In our continual devotion to our Blessed Mother, our Ina, we pray that those who are sick, the imprisoned, the suffering, and through our prayers and Mary's intercession, they may find solace and comfort amidst their trials and sufferings in life. Let us pray to the Lord. Through the prayers of Ina, transform us, O Lord. In our continual devotion to our Blessed Mother, our Ina, we pray for all devotees who came from different places of the world to give honor to our Blessed Mother. We may continue to grow in faith in Jesus with Mary towards social transformation. Let us pray to the Lord. For the prayers of Ina, transform us, O Lord. With the intercession of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peñafrancia, grant upon us, O Lord, the gifts of sanctity, peace, and joy. We pray that we may also share the gift of devotion for the attainment of true salvation through Christ our Lord. Amen.
brethren, that our sacrifice may be acceptable to God the Father Almighty. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Lord, we bring to you our sacrifice of praise at this celebration in honor of Mary, Our Lady of Peñafrancia, the mother of your Son. May this holy exchange of gifts help us on our way to eternal salvation. We ask this in the name of Jesus, our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, and to praise, bless, and glorify your name in veneration of the Blessed Ever Virgin Mary, Our Lady of Peñafrancia. For by the overshadowing of the Holy Spirit, she conceived your only begotten Son, and without losing the glory of virginity, brought forth into the world the eternal light, Jesus Christ our Lord. Through him the angels praise your majesty, dominions adore, and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exaltation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. Tiklop po muna kan mga payong para sa konsagrasyon po. Tiklop po muna ang mga payong. Salamat po. It is truly right and just, our duty and our salvation, to praise your mighty deeds in the exaltation of all the saints. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember your church spread throughout the world,
and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, Rolando our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of their resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have preached you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we now dare to say, Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. We offer one another the sign of peace.
Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Please all stand. Let us pray. Lord, we rejoice in your sacraments and ask your blessing as we honor our Blessed Mother, Our Lady of Peñafrancia. May her faith and love inspire us to love you more dearly and to serve you more faithfully in the work of salvation. Grant this through Christ our Lord. Amen. The Novena Prayer for the first day. Together, O Sovereign Queen and Mother, Mary, I humbly beseech you to give me light and knowledge of the noble origin of my soul, whose only Creator and Father is God Himself, who made it fully capable to enjoy the essence of the Holy Trinity. Make my soul restless amidst the earthly things until it possesses the infinite goodness. Help me, Virgin of Peñafrancia, Queen of the Bicol region, that I may not degenerate from such a noble and sublime origin, nor may I tarnish with ingratitude the honor of having a soul lying unto God. But on the contrary, that with a generous spirit I may live so as to enjoy the possession of my God and Lord. Amen. Virgin of Peñafrancia, Pray for us. the prayer to Our Lady of Peñafrancia. Turn to me thine eyes, O most loving Virgin of Peñafrancia, and have mercy on my soul that comes to thee, full of repentance. Protect my family, my relatives, my friends and benefactors. Intercede for your devotees, both the living and the dead, especially for those whom I am most obliged to help. Pray for me, console me, and save me in my hours of peril, adversity, and afflictions. Above all, at the hour of my death, appear before your divine Son to help me and defend me. Tell him that I am your devotee, that having complete trust in your protection, I kneel before your miraculous image to ask for your powerful intercession. Virgin of Peñafrancia, pray for me, help me, console me, and deliver me from all evil. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Sancta Dei Genetrix, Oremus, omnipotens sempiterne de Dios, y glorios de Virginis Matre Maria, corpus est animam, condignum Filii culum efficineretur, Spiritus Sancto, asti, Deus pia questione abusnamo malis et amore per Christum Dominum nostrum. On behalf of Reverend Father Ray Jose Ferreira, our parish priest, the parish priest of Our Lady of Peñafrancia, I would like to thank all the pilgrims and devotees
the members of the PNP, AFP, Cofradia de San Jose, the religious organizations, lectors, Knights of the Altar, collectors, the Eucharistic ministers, and all of you who have participated in this Eucharistic celebration. We also thank the members of the Kamaligan Junior Choir and the CSNHS Youth Choir for their presence. We especially express our sincerest gratitude to our presider and preacher, Reverend Father Angelo A. Silerio of the Society of Jesus. And of course, the concelebrants. Thank you, fathers. May God continue to strengthen and deepen our faith through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia. Thank you, and God bless us all. We now all stand. Kadigid pong pagirumdom, instructions, mga boyadores, mga devotos, dahil pa po tapos ang Santa Misa, sagod po dahil pa naguhuring bendisyon, ang banal na misa dahil pa tapos, obserbaran ta ang solemnidad po. Pinapakiulan niya to ang mga boyadores, ang mga devotos, na respetaran ta ang proseso na magkataong kaayusan sa tuyang prosesyon, lalong-lalo na ang pagluwas kan mga imahen, digdi sa tuyang patio. Ini pong mga nakapula, sindaan mga Cofradia de San Jose. Mga rehistrado po yan, nag-arapinder yan kan mga seminar. As in, sinda po ang designado na magpaasan kan mga andas, halidigdi, paluwas sa tuyang patio, sagkod dyan sa crossing kan Peña Francia Avenue, Liboton asin Magsaysay. Ang mga tugang niya itong mga boyadores na bago sa kulor na ini, di colores, duman na po kita makakasangli. Sinda po, ining mga Cofradia de San Jose na papalibutan kan mga boyadores kan PNP asin Army. Iyo po yan ang sa tuyang proseso sa pagluwas kaining mga imahen. Nagkakaigwaman po kitang problema digdi sa stage, pasiring dyan sa pagdarakan mga imahen sa andas. Kaya po, pinapakiulayan ta, mayo nin si Seman na magsarakat digdi sa stage, siring kan mga nangyari ka nakaaging taon. Isisikwal po niya to ang masarakat digdi. Pati ang mga padi yan, matabang tanganing dahil na magsarakat digdi kung si Simon po. Ano po? Ang mga padi na assign na magdarakan imahen sa andas, mga palibutan kan mga seminarista, dadarahon po ang imahen sana si dyan sa agihan, tawan tanin espasyo, asinday na kita makiagaw, sakod na makabugtak na ang duwang imahen sa andas. Mainot po ang Divino Rostro, pagkatapos kayan, igwapanin pangadji, Santo Rosario Asinubina, dangan kayan ang imahen ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads and pray for God's blessing. Born of the Blessed Virgin Mary, the Son of God redeemed mankind. May He enrich you with His blessings. Amen. May you receive the author of life through Mary. May you always rejoice in her loving care. Amen. You have come to rejoice in Mary's love. May you be filled with the joy of the Spirit and the gifts of your eternal home. Amen. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace, glorifying the Lord by your life. Thanks be to God. Señora de Peña Francia! ¡Viva el Divino Rostro!
Okay. So po mga kaibigan, Santa Misa rin sa Panapansisahan, tapos professional po yan. And sa kanya, nagpiprepared na pag-install. Yes, tama ka Tabi. Kasama nga Andy, just marahing hapon pala sa tayo mga televiewers dyan sa studio kay VP Henry as in kay Father. Yaon kami din ni Asam Andy digdi sa may patio kang Peña Francia church as in kakatapos pa lang Tabi kan last mass ini nga ang inaapod na translasyon na mass na pinanginutan ni Reverend Father Angelo Celerio asin kan ibang mga kapadian. So sa ngunyan sinasabi mo na mas bago pala na bago matapos nas banal na Santa Misa nagkaigwa mo na ning kadikit na instruction si Father manunugod na ni Dios sa duman sa mga maaral sa andas ni Divino Rostro asin ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngunyan yaraong digdi ang mga nakapula kung maririsan nito mga nakapula sa naan pwedeng maglaong digdi sa tuyang kinamumugtakan sindaan na mapasan kan na andas kukordonar man ka rin kasi ito yung mga pag-iribang mga kapulisan. Iwang grupo lang ni Diwata, grupo kay mga taga-partido tapos sa San Jose Rinconada. Okay. And then yung partido sinda yung mabuya doon kay Divino Rostro kay ina naman yung alright. Sa ngunyan binababa na tabi ang imahe ni Divino Rostro as in luway-luway naman inipig-aal sa kansa mga kapadian pasiring di sa iyang andas kinuana asin luway-luway nang inililipat igdiso sa iyang di sa andas. Ayun na. Tada ina pig allowed and sisay pa man na magrani digdi sa oo kasi bago nga talaga stricto an sa mga kapulisan na di talaga nagpapalaog digdiyo. Ayun na. Inisa ng mga nakapula na nag-aratinder nin seminar. Mga promotion. Bago ini na translasyon. So aram naman yung dansay dagigibuhon. Kaya and so far naikaag na ang imahe ni El Divino Rostro digdi sa andas and ano man na oras pwede na po ini mag pull out digdi sa patio. Yes, aram mo magawin ang panahon digdiyo SM di so bago nga ni pag-igdi ko sabi ko niya ko garo mauran ta medyo madiklom an langit pero sa hirap ni na mahal na Diyos pag magawin an panahon asin sabi ni Father Palcas bago sa iyang instruction pakatapos andar kan andas ni ina magkakaigwa mo na ning Santo Rosario. Bago isunod ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ayan. Pero yan naman giraray, so pag akwak yung mga panyo. Ang nakasanayan na. Kan mga devoto. Ako nga nagkangala sabi ko paano doon na ibabalik yun duman sa diri. So yan na tabi ang mahihiling nito sa Indog TV ang luway-luway na pag-andar kan imahe ni Divino Rostro. Very smooth sa digdiyo sa samuyang mumugtaka na location as in nagsurunod naman ining mga nakapurula sana arog man kay ni Diwata nangyari sagod sa makaantos dyan sa katedral digdiyo smooth kaya lang daitaaram ang masabad kaya may gubugo pa digdi sa lapod. Medyo nagkaigwa digdiyo ning kadikit na rambulan sa mga Andy. Oo, tara mo kaya kasi bago siguro natulak ito nasaro na sa kadai ang iba kaya nagpipili talagang maglaog digdiyo pero dahil talaga sila pagkapalaog antig papa allowed lang igdiyo iniyo na nga ning mga PNP, AFP asin mga Confradia di San Jose. So iyon mga nakapula iyon sa mga Confradia di San Jose iyon sa mga restrado pero may nagpipili talaga kami na pa sa bago pa hali duman kaya lang gwardyado talaga. Okay ang
balik sa formation ang police Alright. nakasubaw ka Medyo nakuha kayang attention mini SM Andy di sa gilid Okay. mismo nagararambulan ano. So digdiyo sa samang location nakalaog na so iba na ba ganing mga nakalaog digdi sa tuya. Oo. So sa ngunyan yao na si Divino Rostro paluwas na luway ng binabagtas kini ang gate paduman sa luwas kan patio asin so iba man kawaralat asin yaon pa manggirala digdian sa tuyang mga kapulisan para kordonan ang andas na paglalaganan nga ni kainiyong imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia. Okay. Ayan na, dikit-dikit nang naghahali asin Dahil ta na halos yun dahil ta na nailing so andas kan ni El Divino Rostro pull out na dito sa Peña Francia Church. And arat chance na papadistansya lang iyan Divino Rostro and then to follow ining si may sinasabi si Father Kasubago na na pag-abot tuman sa into, tuman sa may kanto yata masabat na sinda pwede na sila. Ito si sinasabi mo Subago na duwang klase ng Berdores kundi ako napapasala SM Andy. Alright, so ba na daw nakasabay din sa Pacho duman na sinda masabat. Okay. Duman sinda pwede magsabat. Alright. Boyador. Nalaigid ka sa baga. Kaya nga ni Day palaog ka kanina ng mga pulis so iba na day mga kabali dito sa mga nakapila. Duman sinda pwede magsabat. Alright, so sa ngunyan pinunanaan Santo Rosario araw ka itong sabi sa bago na magkakaiguanin nga ba na Santo Rosario bago ilaag ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia asin sa ibang mga kapatian man yaraon paman igtiyo asin sa ibang mga taong nagkawaralat digdiso sa kuyang nahihiling medyo halo na iba-iba nang nagkakahiling ko iguan nga ako nagkakahiling ng mga babae asin mga manlain-lain ng mga deboto ni ina na naghahalap asin mairuba sa prosesyon. Pero dako ko pa din maski may nag-pull out na din na nakaiba duman sa Oo, nagka-oralat Dakulo pa rin sa mga nagka-oralat. Dito sa Peña Francia Shrine Church. Ayan. And pakataas kaning Santo Rosario, ipipiripara naman ang pagbugtak. Oo. Kay ina dyan sa andas. And nakapalibot na ini na mga members ng PNP as in Army para mag-secure tama magkaigwanin madali na pagbugtakan imahe ni ina digdi sa andas. Sa andas na dahil na magsurusuan pa. Okay. And Ano ba marami sa stage pero kaso bago po pinakiusapan siya din ni Father na kung po pwede dahil na magsakat paligi sa stage. Sabi ko nga siya sarabi isisikoldakan siya nag-cover ang mga padi and kasi siguro last year igong mga nagpirinit na magtaraas naman sa stage. Igo talaga. Kaya sa ito sa naging rason medyo naabala so pagbaba sa kay ina digdi sa patio na atraso lang. Then lalo pa sa pagtaas. Kaya yun, nakapalibot naman digdi ang PNP as usual sinda, human chain sinda. And di po pwede maglaog sa laog kan circle kaining PNP and Army. And ako kaiba digdi sa mga puyador na miyembro kan Cofradia di San Jose. So yan muna tabi ang mga kaganapan igdiyo sa patio kan Peña Francia Shrine kaibanan ko si SM Andy asin si Diwata. Babalik kami at dyan. Ipasa tanaw na Diwata sa mga pag-ilipa dyan. Bago niya na dyan sa Aragihan sa Iniya Divino Rostro. Thank you Andy and thank you Diwata. Live halid dyan mga tugang sa Peña Francia Shrine. Hindi po sa tuyang translation mo yan na pagkahapon.
Ini po ginarayan sa indong kaibanig po sa PBN TV5 Naga, Henry Maceda po. Ang sa indong magiging angkor mo niya na pagkahapon. Ang sa kuya kung ko-angkor mo niyan, mga tugang, ang sa kuyang dati nang nakaiba, kan mga nakaagipang taon, siguro mga 2 years ago, 3 years ago lang mga tugang. Si Father Wilmar Joseph Tria, siya po ang parish priest kan St. Jude Tadeus Church o Parish. Asin siya man po ang CEO kan Madrigal Foundation. Maraming hapon po, Padre. Welcome po sa tuyang coverage. Maraming na hapon man, Henry, asin sa gabos na nag-aantabay kan sa imong programa. Iyo. Salamaton po marin sa imong oras na naitaw sa tuyang kuyang tangani po sa kuyang makatabang sa pag-interpreta, pagpaliwanag po sa tuyang mga viewers kan mga dapat na masabutan mo niya po pag-apot para kaya. Okay. Okay, so, mga lugar, bago po natin balikan ang signal kan sa tuyang mga pag-iliba dyan sa Peña Francia Shrine, at sa tuyang pong celebration, iga po din tema, may team na pinag-gibo at sa tuyang pong diocese para po sa tuyang gabos na mga Bicolano bilang patroness po kan Bicol Region. Padre, pwede mo na pong ma-explain sa mga viewers ano po ang tema nato para sa ngunya na celebration. Ang theme na mahiling nindong nakabugtak sa mga banners ta is Mary, Mother of the Church, dangan communion of love, life, and truth. So, ini big inspired ini katong CBCP theme na parish as communio of communities. Kaya ginamit ang important word in this communion of communities. So, pero pigtakod ta lang kay Mary, Mary as the one that inspires us to communion. I see. So yan pala, hindi po nakaangkla ang celebration kan sa tuyang kapiestahan mismo. For the entire celebration, hindi po kayo ipapasan mga discussions nindo bilang mga padi sa mga simbahan. Tama man, guided kita kang theme tapos ka mga daily topics na dapat i-discuss sa mga tao. I see. Okay, so in general po, Padre, ano ang gari, in general muna, ano po ang dapat na isang buhay, ano dapat natandaan kan sa tuya pong mga televiewers mo niyan, may kinaraman po sa tema kan sa tuyang celebration? May mga keywords siguro ito ang mga katabang ng aning pagpulikta kang 9 days na novena, matandaan tasin may maguno lamang kitang katukduan. So, ang inot na keyword digdi si komunyo. Yung komunyo. Communion. Kita baga pag nadaog ta ang communion, ang aram tama lang si pag-ako kang hawak ni Kristo sa Santa Misa. Actually, pa po yung nasa isip ko, di ba? Kaming mga lay. So, ibang mga lay, pag sinabing communion, sa paghugit kang ostya, pag-resibi kang ostya. So, ano po ini, Padre, na dapat masabutan ka sa tuyang mga viewers? Correct. Ang ikadua ka itong Communion of Saints. Yun. Okay. So, mataon na yan yung clue kung ano talaga ang meaning kang communion. Sa communion sa Santa Misa, ipapagirumdong kita na saro kitang community na engage in a meal. At sabihin, nagkakakan kita kan banal na hawak ni Jesus sa ngaranin pagiging sarong komunidad, sarong pamilya. Tapos, ang Communion of Saints man, yun ang sa tuyang pagtubod na sa ikaduang buhay, igwa na dumaning community na nagpapinadarangat-dangatan bilang mga santo. So, kaso banggingani kang naka-dinner ko man ang sa tuyang nunsyo si Archbishop Tito Iliana. Nagsabi siya na pag ako ngayon nagbibisita sa Naga, pigihingo ako na makamisa ako duman sa sementeryo kan mga padi. Duman sa major seminary. So, ang reflection ko kato is siya mismo nag-anticipar man. Kang pag-abot sa panahon na apo doon nakita kan mahal na Diyos sa kita magadan, aram ta na igwa kita nin community duman sa langit. As in, ini ang inaabot ng Communion of Saints. Kaya, ining tinausap to yung theme kang CBCP Parish as a communion of communities. Pagirumdom ini sa tuya na actually kita sarong community, sarong family na dapat magkabiristuhan.
sa misa baga may kiss of peace. Iyo po. Pero sige lang kitang tarango-tango. Sabi kang ibang electric fan. Magkiriling-kiling lang. Pero si Saini, manibistado. Iyo po. Pagkatapos, after the mass, siriblaga na. Yes, So, yes. naday mo sila magkabiristuhan. Sa ibang mga parishes, sa ibang nasyon, pagkatapos kang mass, may panahon mag-interact with each other. May ibang practice. Oo, dahil nagmamaradali. Nag-hi and hello, minsan may mga pakakan, etc. Tanganing magka-biristuhan. So, ngunya na nagkakapot ako ng parish, yan ang nahiling ko na bibisto ko na sinda gabusta o sinda din nagkakabiristuhan ta. Iba-ibang subdivision. Lalo na po kamong mga pari, madaling mabistuhan ko ng laiko. Pero kami mismo, masakit man, maka-adjust and makabisto ka mga tao. Pero yun ang challenge. Tanganing maging kita sa wrong community, we really have to know each other. And iba-iba ang levels, iba-iba ang satuyang iniistaran. May mga taong nasa sitio, may mga taong nasa villages. Pero dapat maintindihan ta kung ano ang kamugtakan kang duwa tanganing magkaigwaning community. Magmakulog sa lambang saro. So, iyan ang idea ta kang communion. Kaya, communion of communities, tabako lang siyang sarong bilog na dakulang community. Kundi, manlain-lain na mga communities na masaradit-sadit, di ba? Igwang different religious organizations. Pero dapat sinda magkabiribbidan, taning makabuonin sarong parokya. Yung mananggad po ta, sa sarong parokya magapo kadakol kitang mga religious organizations yan. Usually, ang nangyayari, pag minsan di man magkabiristuhan, minsan nga po may mga instances na nag-iriwal pa, nag-iris na ba? So, paano po ang gani pwedeng dibuhon para magkaigwang unity ang gabos po ng mga religious organizations yan para maging sarong communion of communities, of community. Yeah, kay po may mga interactions sinda, may mga opportunities na magkairibanan sinda. Duman sa parish mi, pig-introduce ko si mga fiesta, sitio fiesta. Ayun, sarong po na magayon yan. Pagkatapos, sa ibang mga taga-sitio, ibang taga-village, pigi-imbitaran. So, bisita man kamo. Itong getting to know, basic yan. Yes. Number one yan. Yes. Pati sa mga PREX seminar, hinihingawa mi na ang mag-enroll dyan, ang magbali dyan, bako lang si iribanan sa village. Kundi sinasararak-salak mi na may mga taga-sityo. Tapos piga-attempt mi nga ni na ito bagang mga madali malang ma-rehab na mga drug dependents, makabali dyan. Tanganing saralak-salak and makabuild talaga ng communities. Mga batch na yan, batch 1, batch 2, batch 3. Nagbibuild yan ng mga small communities tapos integrate sa bigger community. Magayon po, at least lamang habang ang community may convergence itong saradita community, mas pag nagdakula yan, may common goal, mas magayon po ang abutan kang kada sarong parokya. Tama. May relasyon po ni Padre sa pigaputan, hindi mo yan baga po Year of the Parish, declared kan, I don't kung si Pope Francis mismo, simbahan ta, CBCP about the Year of the Parish. May connection po ini na pinag-ulayan tangon yan. At yung nga series sa sinabi ko na si Arsobispo pag formulate ka ng theme, i-consider niya yung Year of the Parish. Kaya ang common sa inda is the communio, yung communion na word. Yes. Okay. Sige po. Mabalikan ko ito mga tugang si Father Tri, balikan ka daw dyan si Andy and si Diwata, Kanoke FM sa parokya, o kanya po sa Piña Franchise Parish. Kung kumusta na po sa tuyang imahen dyan, ang imahen ni Ina, kung nagluwas na, uyaon pa po dyan sa compound. Andy or Diwata, go ahead. Andy? Yes, go ahead, Diwata. Yes, tabi kasama Henry yaon ka nang di ang imahe. Sa mga sinasigibo pa ng na Santo Rosario para siguro naman sa distansya kan imahe ni Divino Rostro as in di guwapa nang mga nagkatarada pero duman sa mga nag-iriba duman sa prosesyon kaiba ni kan Divino Rostro as hindi kung kasi bago medyo nakakurton, hindi medyo maluwag na siguro naman lang sa may part na may naman sa lalagaran kan andas talaga siguro naman ang mahigpit pero hindi sa kinamumugtakan ni medyo maluwag na asin nakakaralag
naghatod na an iba't ibang boyadores as in so mga tao na mairibaman nga doon sa procedure. Siguro mga more or less mga 30 minutes kasamang Andy. 30 minutes ang distansya siguro after na makaluwas itong imahe ni Don Rostro. So nga raong video. Aram mo magayon kasi so far may pa man ako nahiling na boyador. Pero doon sa kasubagong nadala ng gusto. Kasubagong may na-mention ka na may nagwat ay may konyan, may dito na remote dali. Anong nangyari naman? Anong nangyari? Dahil mapakan si... Singapore? Okay, anyway, okay naman napasify na kan mga otoridad? Napasify ba tulos inagapan man kan mga... Mga police. Okay. So ngayon medyo tranquilo na digdi as nagkabos sirimbag na nga digdi sa Santo Rosario yung sinasagido. Standby tabi Andy ha, balikan ko lang si Mar. Baka nasa miscast na si Mar o baka yaw na dyan haramin ang imahen kan El Divino Rostro sa lugar niya sa Kalabahan kan tama Padre Peña Francia Avenue po yun Peña Francia Avenue digit po sa may miscast Mar. Pero Mar? Yes, buti. Nauna ligdi nakalampas sa Samuya sa Biscats ang imahe. Itong andas ni Divino Rostro. And talagang in-instruction ng maligdi na pag-agi dapat na magwagayway ng panyok. As in talagang ruminoso na itong mga boyadores. And nasa ang distance sa Samuya digdi nasa 100 metros na makalipas sa BP pero ang so haraminan may sa may kuwan sa mayo tama overpass baga dyan haraminan sa Romero Building Naga City Hospital. Yes, haraminan. Okay. So pero ining nasa likod talagang dakol na mga tao ang nakasunod pagpapatunay BP na talagang taon-taon mas lalong nagdakol as in nag-aakik ining mga nagsusunod na sabi nga ni Ken maghatod pasisiring duman sa katedral kaining andas akan Divino Rostro siring man taud-taud itong haraat yan itong imahe ng Birhen di Peña Francia. Anong common reactions tabi pa rin maroras na minagi ni Mahen? Well, ang iba BP makakahalo may napapaturo ang luha pagkatapos sa iba yung enthusiasmo na makarani duman sa andas asin maitapok itong panyok na puti na gustong ipapahay duman ito man ang sinong pagtubod na parang may healing daw na pag ipinag-apros mo sa saing ng lawas may namamatis na kaginawaan ang baka ma-apros mo so daklos kan kataraning mo yan matibay man itong mga andas mo yan kinagambagan itong garo globe tanganin na day maka day makasakat talaga so mga gustong magsakat dyan na ugali ng maglangoy sa ibabaw ang tao. Okay, so yan BP day pa nga itong nagtatanaw digdi itong mahigong kamarayang tao Birhen di Peña Francia kasi bago baga margarin nagtago sa aldaw nagdalom ko sa bago correct pero yan gari mainit man giraray yes BP kaya nga ni ining Biscats luminuwas ki duwang host pigpa-dugod din sa mga boyadores tanganin na kung talagang bombero o talagang bakong so natural alis sa nawasa and while mo rin BP apisar ka mainit ang ining kinampo may mga nakabitis na naglakaw iumandaan sa indang sakripisyo man sa pag-abot sa mga panahon na ini nakapistahan kan man na ina okay balikan ka pa rin madali na nga i-check kung may camera kita sa may Romero Building baka pwedeng ma-feed mo on air ang video nawala alright sige anyway yan ang mga paano kaya mga dugan sa mga oras na iniyaw na po digdi sa may Naga City Hospital ang imahen kan El Divino Rostro and nagapanagos yan hanggang po dyan sa may Kahalabaan kan Peña Francia Avenue then pasiring pa duman sa may Plaza 15 Martires then towards Matuho yan duman sa may Crown then pasisiring po sa Elias Angeles Street then madwa na po yan sa may Metropolitan Cathedral anin ang law kayo ni Padre duman sa Porta Maria po ayo tabi duman ang law kayo ni na sa tuyang translasyon mo yan and sige Mar may development ka pa tabi dyan sa kinamuntikan mo
Yes, VP, so far, di pa natapanahiling, di pa natatanaw. Puro pa ini mga tao na nakasunod. Talagang dasok naman ay VP. Sabi nga ni kayang bagaday niya yung mahulugan kidagong. Paano kitawan, ginit kan tinampo pa rin sa tao ng tinampo. Sada VP, paano talaga? Okay, so, yan ang sitwasyon mo niyan, Digdi. Mantang, siyempre, ang gabos nag-aabang ang pag-agi kay itong Andas kan Malay na. Okay, sige. Isambay ka lang dyan at balikan ko si Andy on si Andy at saka si Diwata. Diba sa Pinya Frontier Church para maarapan ang sitwasyon duman. Andy and Diwata. Hello, Andy. Si Andy Diwata duman sa Pinya Frontier. Wala pa? Alright, go. Dahil pa nag-hero dahil ikaw pa sa monitor ang imahen ka na ulit ng Pinya Frontier. Nag-rosaryo pa, digdi sa Pacho. Oo, kasi pwede ako napapasal after siguro rosary, medyo magbibendisyonan pa, and image ni Ina, and si Ina, bago ilaag sa iyang Andas. Tamang tao, pwede po For the meantime na naghahanap dyan, ano ang ritual na pigigibot, Andy? Po? Nadadag may kaya ang recitation kang ulit? Ayun na nagsabi si Santo Rosario, kundi, naliho ako kung anong mystery naan sa itong piga ano mo yan. Hindi mo natandaan sa mystery? Oo. Alat ka ta, ako din. Okay, anyway, sige. Alright. Sige, standby muna Andy at saka, Diwata. Nasa may overpass, I stand corrected kanina pa lang. So, sabi na nasa may Naga City Hospital. This time, ining video feed na ini nasa may overpass ini. Tama? Overpass area. Di Marimar? Ano pare? Mar? Hello, Mar? Ipa-describe ta kay Mar ini na kinamumugtakan kay ni? Wala? Alright, sige. Anyway, yan po ini mga tugang harani sa may overpass na video feed na ini. At sa tuyang cameraman, hindi po sa kalabaan ka na Peña Francia Avenue. And sa may Biscas, po dyan si Mar de la Cruz para po sa pag-monitor kan sitwasyon na yan. Okay, anyway, sa mga po Oktubre 21, mga tugang 2017, magkakaigwa po din concert si Eli Buendia sa University of Northeastern Philippines sa Iriga City. Ang mga tickets daw, asin mga sa iba pang inquiries, magkapulang sa 0921-733-1798 o kaya sa 299-2235 299-2698. So gusto pong maghiling ni Eli Buendia. Alright. Balikan ko po si Father Tria sa kuyang ko ang kodigdig. Father, balikan tatabi so team ka sa bago na pinag-mentionar mo. It's all about love, life, and truth. Okay. Okay. Para po sa mga viewers ngunyan, paano pa po ini isa sa buhay na mga tataramo na ini base po sa tema kan sa tuyang celebration? Balikan tayo itong communion na sinasabi ko na pig-encourage kita na magkasararo bilang simbahan, bilang parokya, bilang sarong community. Lalo na ta igwaning external threats. Okay? Ano ang external threats? Inot, hate. Ikadua, killings. Ikatulo, fake news. Okay? Ini ang isa sa bata, iyon na tong sa hate, ang isisimbag ta is love. Duman sa killings, ang isisimbag ta is life. And duman sa fake news, ang isisimbag ta is truth. Kaya, so, but sabihin, ang image rin gagamiton ko is kita mga sheep under attack by wolves. So, importante na magkasararo kita. Kung igwaman kita ni mga internal conflicts, dapat magpurulayan ka ni, tanganing magsarig kita. Pag masarig kita, pag sararo kita, then, magiging strong, masarig kita sa paglaban kang mga external
threats, external enemies. Minsan pigro-romanticize ta ang devil as if igwa talagang jablo dyan sa tubangan ta. Pero in reality, naghahanap yan yung mga instruments na nganing rautonan sa tuyang simbahan. And currently, ang nahiling kong threat sa Satuya is, number one, si politics of hatred. Politics of hate. Na, hilaw mo, kung balikan tayo itong story ni Kian, basta na lang siyang ginuyod, ginadan. So, expression ito of hate. Nag-create kita ng culture of hate towards the poor. Pag pobre ka, kriminal ka. Pag makanos ang sulot mo, kriminal ka. Correct. Pag ang itsura mo maniwangon, kriminal ka. Durugista ka. Kaya, regardless kung ano man talaga ang ginigibo mo sa buhay, pag gusto kang gadanon, gagadanon ka. Salamat na lang naman sa CCTV. Pero, daw nga ni may CCTV, ano ang sinabi pa kay itong pulis pahardong ito na Bicolano magpati? Ang sabi niya, na, bako man yan, santo, pusher man ngayon, etc. Kumbaga, dapat, day ka mo suportaran nindo kami sa paggagadan. Paggagadan yung mga kriminal. Iyan ang pigsasabi kong culture of hate. Ang culture of hate naturally will result to killings. Kapag hate mo, kakadanon mo. So, dangerous ining nangyayari sa Satuya na dapat maintindihan tang maray. Maka-disturbong 81% kang Pilipino ang nag-a-approve kang nangyayari sa Pilipinas. Pero nahiling na ang pig-spread ng culture, si culture of hate. Tapos, natural nga ni, sa sinasabi ko, ang magiging konsekwensya kani ang pagparagadan. Eh, nakakamundo na nagpaparadakol ang bilang kang mga nagagadan. Pati mga inosente na damay. Ako, para sa kaya, regardless kung law-abiding citizen ka or criminal, di ka pwedeng gadanon. Tawo tangani ning death penalty na judicial na yan. That's correct. Abo pa na ning death penalty, how much more na matugot kita ning extrajudicial killing. Dapat may due process. Ang due process, si Adan, sagod si Eva. Di ba? Bago sing pig-punish ka sa tong kagurangan, tinawanan ning due process, hinapot. Anong ginibo nindo? So, hindi, daing hapot. Basta na lang ginagambring, dadaraon sa kanto, sa sarong ali, tapos babadilon. So, something is wrong. Kaya dapat, sa baton tayo ni, kaning paid tataw sa tong tema kan sa tong arsobispo na mag-reflect kita about love, about life, pagpahalaga sa life. So ikaw pong Padre Kipigapon na base sa sinabi, may social relevance talaga. Ini na sa tuyang timangon yan para palagahan ang buhay ng tao. Sabi mo nga ni Kasubago, duman sa hate, dapat igot kita ki love sa life, ang bibalyo ka, diba, killings. And then sa truth, itong tungkol sa mga fake news. This all are happening right now in our country. Dapat tawanan ki magkakanigong atensyon ka sa tuyang mga kababayan. Pagabot kang mga aldaw. So, ini po na nangyayari ngunyan na extrajudicial killings, paano na po sa iling mo ini matatawanan ki, o ma-feel kang publiko na ang killing is not good, is not really unacceptable norms in our country. Pero luway baga po nagari na aako ka nagkakapara dahil naman sa mga survey na nagluluwas. Ano po ang thought mo gani, Padre? Pag na-develop sa to si culture of hate, madali lang sa tuyang mag-approve sa killings. That's it. Diba? Kasi hate mo ang this class of people. Meaning po, guys, sabi mong culture of hate, so hate kang tao duman sa nangyayari na ngunyan. Diba? Okay, sige po. So, iyan, kaya lilikayan ta na mahali sa satuyang puso ang hatred. Hatred to any class of people. Dapat, whether you are a criminal or law-abiding citizen, dapat kamo tante, padangan mo. Balyuhan nito, alam mo na love. Iyon.
Bako lang si Tataramon, kundi Sugibo. so talagang sa Kristiyanong conversion na inspired kan sa tuyang mahal na ina, inspired kan sa tuyang kagurangan. Oo, sinabi mo nga, nilalove mo siya, pero dahil mo magpig sa sangibo, no expression at all. So, very useless po ang pagiging. Correct. Ang pigasabi mo, love mo sa wrong persona. Okay. So, yan po, mga tugang sa ngunyan, sa muyang video feed na ninsa ng mga television, nasa may lagpas na po sa kwan, nasa tuyang, nasa tuyang video, sa may overpass, lagpas na po sa overpass yan, and ngunyan, padagos po nato na ang tabayanan yan, mga tugang na imahen ngunyan kan El Divino Rostro. Okay. So kasabag, nadalaganan mi ni Padre ang love and life. Okay. How about initabi pa din na truth na parte kan sa tuyang celebration ngunyan? Ano po ang social relevance kita? Kasi kung na-mention mo baga na may mga fake news ngunyan, lalo na kami mga taga-media and anyone else, anybody, mga tugang na kung paano yan makukontrol na. Paano kaya pag ang mga news na nagluwas fake, may tendency po Padre na paniwalaan tulos kang publiko eh. Lalo na kung nagtataram, medyo sabi nga ni sa media parlance ng mga credible nga mga pwedeng mga newsmakers. Paano po yan niya ito matatawa ng attention Padre na problema nga yan? Ang social media, ini ang nagpuon. Yes, that's it. Kahit itong culture of superficiality na kita, day na critical thinkers, kung ano ang ibahog sa satuya sa social media, tutubudan ka yan. Katakod man ini ka sa tayong culture of gossips. Mahilig kita sa gossip. So, may pagkahugakan sa tayong pag-iisip sa pagsiyasat kung totoo o sala ang nadadangog mo. Kaya, but sabihin, completos recados. Opo. Pag binugtak yan, luto kita, madali kitang lutuon. Kaya, that also explains the 81% approval kang ginigibo ni kan sa tayong presidente. Ang term ko nga ni is, we are duped and drugged by fake news. Bako so drugs na siya bu. Kundi the general public, especially itong, I'm referring to the 81% of Filipinos, have been duped and drugged by fake news. Tano? Iyon na lang yan ang access nila eh. May addiction sila sa Facebook, may addiction sa social media, and every time may magluwas dyan ng mga bareta, naka-carried away sila. Pero let's go back to the reality sa government. Kung i-check ta ang presidential funds, ang Office of the President, duman sa funds niya for representation and entertainment. Si dating funds, ang panahon pa ni Pinoy, 139 million. Ngunyan, naging 7.6 billion pesos. Iyon na ni ang funds na ginagamit para sa mga trabaho ni Mocha Uson, kasi sa iyang mga partners, na dawa, sarok man sana siya, maluwas, garo kadakol sila ng papalakpak. Na gagamiton si mga trolls and bots. But sabihin, kang trolls, may mga taong may haron-dakol ang mga following. Iko-connect ang mga news. Tapos, ang impressions sa tao naghihiling is, ay grabe talaga, very popular ini. And dahil day ka man critical thinker, nadadara ka sa agos na ayun na, tama na ni, approve man ako sa gayodanan. So, dangerous ini. Dangerous. Kaya, sa mo yung involved, engaged sa education, frustrating ini ta. Nagtutuplo ka, pero ang resulta, may mag-iraray, may talaga ng critical thinking na na-develop. May mga instances po, nag-ready na kita time na mag-evaluate kung totoo talaga na nagluluwas na yan. Basta luminuwas ito sa sarong persona na midbid mo, ang tendency po, papaniwalaan tulos kan sa tuyang mga kababayan. Kan iba na ito mga kababayan. Okay, so hindi po, gari, ano po, may kung po ni Padre, may maraot na implication sa tuyang mo niya na sitwasyon, lalo na po pag-abot sa Catholic social media, o gani may critical man na role ang mga media itself, media organization, para po mas may correct ini sa pag-abot ng daw. Correct. Ang media practitioners may commitment sa truth. Opo, that's correct. Okay? Sa reality. Ang calling ta is to be servants of the truth, not to be servants of lies. Kaya, actually, mararaot si profession kang
media practitioners, if they remain silent about fake news. So you have to condemn fake news as dangerous to our society. May mga nagsasabaga po na nagkakakomiter ng fake news mismo siya sa gobyerno. Correct. Propaganda kaya. One of the example is that siguro is sa mga statement ng Secretary Aguirre ang mga and after how many weeks bibalikan niya na may correction na sa pagkasabi niya pag-abot sa araw kaya na bagay. So may role talaga po ang media tabi padre. Correct. Media practitioners plus ang medium kaya ang social media instrument lang yan instrument lang yan pero si intention kang naggagamit kaya ito ang nakakapagayon o nakakaparaot ka practice. Hindi sa purpose kang gusto sa agenda na gustong gibuhon so may kwan hindi man ang may dakulang epekto lalo na sa common tao o mga sabi mo sa bago sa mga person ang dahil na nag-iisip kung ano ito kung wrong or right ang information ko tumunan ninda pag-abot ka nga okay. Anyway, tabi padre, salamado na maray sa bagoy na puntong yan. Mga tugang, hindi tabi pa din na pintangon yan, diba nila sa Peña Francia compound, Peña Francia Church. And kasama po mga tugang sa inyong nahilingan sa mo yung live feed kan sa tuya na El Divino Rostro. Lagpas na po digdi sa may hampangan kang Naga City Hospital. And most probably, haranin na po yan dyan sa mga oras na ini. Mga tugang sa may kwan, sa may inotan na parte kan ining wall mismo kan sa may pasisiring sa may Colegio de Santa Isabel ining kanto digdi sa may Kahalabaan kan Quezon okay akan Francia Avenue. Go ahead, Diwata. Hello? Yes, tabi, so hindi sa mga ninilaag na tabian and thus ni Andres to Senyor Di Peña Francis sa Albas. Viva! Sindi po yan ang nakurahaw kan mga tao digdi sa Peña Francis Shrine. Nakaredy naman sila mga kapulisan na magkordon igli sa Andas tapos na ang isinagibong San Rosario Divine Mercy kundi ako nagpapasala Sir Henry luway yun ang ibang mga Torres nag-aapon ni Napanyo sa imahe ni Ina na mahiraon digdiyo nagkukurarahaw naman ni Viva la Virgen Viva luway-luway naman nag-andaraan imahe andas ni Nuestra Señora de Peña Francia digdi sa patio kan Peña Francia Shrine. Diwata madali lang bago kayo balik sa imo dyan sa muya pong coverage ngunyan mga tugang bahatod po sa inukan mga minason gusto niya itong i-acknowledge ini na mga persona ini na nagsupport na po sa tuyang coverage ngunyan para maidara po sa indong mga harungan sa tuyang live broadcast. Salamat po sa University of Nueva Cáceres, Pong Grande Furniture, University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, Willprint Graphic Center, Domer Residences, Home Enterprises. And salamat po, brought to you in part by Organo Gold Naga. Salamat tabi sa kape, Ma'am Elaine, masiram na kape kang Organo Gold. Silit Laing Food Express, Bites One, Romero's Bakery, Molocan Grill, Cabral, Bicolandia Supermarket. Salamatan po maray. Balikan tatabi si Andy Diwata dyan sa may Peña Francia Church. Yes, tabi salamat Sir Henry. Haon po digdi sa katahawan kan patio asing binabagtas na kani ang gate andas ni Ina aga pa man na pading nag-instruct digdi asin ano no? So paano i-operate ang treno? Tara mo. Treno? Oo. Kung ba yan, makuinis so may kwan yan, may kwan yan, may tayo yan sa araw. Grabe siya. Pag tinamahan ka ng bitis mo, may problema, maliligis kaya. May magapan dyan pero palibot man ni mga bayadores kaya si Kelman parang sa natin mga naruso talaga. Pero syempre, alam mo, minsan pag may wire na matatamaan, ang sa tayo iniiwasan. Pero dawa isa na sa naka-mount na Padi. O seminarista, oo. Dati mga tulo or more. Ayun. Paluway-luway naman. Although medyo nagpipreno siya, Kay Puhan kasi may mga tao naman sa Inotan. So akihan niya. Ayan. So yan, habang nagdidistansya na po ang nasa kaluwas na sa gate.
digdi sa shrine, digdi sa Peña Francia Church, ang mga tao halos kasabay man sa mga Nagsurunod sa posisyon. And naginipis naman, liwata sa mga tao digdi. Pero sa iba, i-aprovechara na, ay nako, wala na. So, burak naman sa patio. Actually, kasi bago talaga, igwa ng mga pira-pira nagtaranggalin, mga burak, nagpuruan na nasindas. Igwa man mga tao na nagpurunas, maski duman lang sa side, duman sa side kang, duman sa pinaglaganan nga ni ina, nagpurunas sinda ka na panyo. So, maski nga niya ako pag salingan ko duman medyo sabi ko nagkawararaan na niya ako si mga burak. Mundial nakasala ka pa sila kasaba ko dahil talaga. Oo, kasi bago tama si ni Paddy, di man talaga nag-attempt na magtaraas duman sa may di sa stage di man talaga nag-attempt na magtaas duman. So very good man as ito yung mga deboto kasama na Andy. Habang papahali digding halos dili ka nahiling. So maghilingan kita sa cathedral. Para naman kami dito Lipat ka mo sa cathedral, lipat bahay kami ni sa cathedral para dyan sa naman kakantos kang traslasyon ko sa isang haliligi sa Peña Francia Shrine. Okay, thank you so much Andy and thank you so much Diwata. Live, hali po dyan mga tugang sa Peña Francia Shrine. Nasa kalabaan na po kan Peña Francia Avenue, mga tugang ang andas ni Ina sa mga oras na ini. And taon-taon lang, babalikan ta si Marnila Cruz dyan sa may Biscas, standby katabi paling maharap para aramon ang sitwasyon dyan sa imong kinamumugtakan. And magbabalik po kami ni Father Wilmar Joseph Tria and Parish Priest kan St. Jude Thaddeus Church. Makalipas lang po kayo nagkape ng mga patalastas. Abos kay pagdiriba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5. Note me na ang kapistahan mahal na inang ni sa Senyora Peña Francia. Lugod, napano ang puso ka ng pagkamot asin paglaon sa impiryong Kabikulan. Katulingan lugod sa tuyang makamtan. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain the university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Con Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number 054-472-3992. Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Bite Swag, Bite serve with amazing grace. Tikman ang kanilang bestseller baby back ribs, sisig toppings at savory crepe. Bite Swag, get swag with every bite. Matatagpuan sa Door 5, Daichao Building, Mayon Avenue, Naga City. Para sa deliveries, orders at catering, mag-text o tumawag sa 0929-425-2049 o sa kanilang telepono sa 054-881-9055 at hanapin si Miss Caroline Com. Bite Swag, Bite serve with amazing grace. Watch Ali Buendia as he performs his greatest hits live on October 21, 2017 at Junep, Iriga City. For ticket inquiry, contact 0921-733-1738. Nang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Mataas ang standards ng mga Petron Segurista. Ang gold standard ng Petron LPG, Petron Gasol. Sakto ang timbang. Matipid ang True Blue Flame nito. Leak-free, kaya safe. At may laser-printed seal. Kaya naman trusted and tested through the years. Ang Segurista! Ang Gasolista!
Walang bakasyon ba? O naghahanap ka ng affordable experience and stay sa Naga City? Sagot yan ng Domer Residential Hotel, Terrace-A, fully furnished apartment, junction, and dormitory. Domer Residentials, a new standard of living, excellent ambience sa abot kayang halaga. Domer Residentials located at Lumentritt Street, Tinago, Naga City. Call us at 472-4662 or 621-4239 or 0919-2277-060. Domer Residentials. Push mo na yan! The Naga Parochial School graciously welcomes guests, devotees, and pilgrims of Our Lady of Peña Francia. Be part of one of the biggest Marian devotion in the country, happening only here at the heart of Bicol, Naga City. Happy Fiesta from the faculty, students, and staff of Naga Parochial School, where education is walking the extra mile. Ayan pong pagkahapon. Joseph Tria sa Kuyang Kuhang Kodigi. Balikan po si Marnela Cruz at may partikan Biskas para po sa iba pang mga informasyon. Ngayon pagkahapon, paling Margo. Yes, VP. Good afternoon, Kirame at saka kay Father. 50 metros, nasa inutan so ining patrol car kan PNP. Okay. Sinyal na madaling iminang masigrip. Dili sa mo yung kinamumugtakan, madaling mahiling. Andas kan mahal na ina. Biren di Peña Francia. Luay-luay VP na nagihiro ang patrol car kung saan may mga nainot ng mga buedoras sa Sandibotos na naglalakaw tangani na magiyahan ining patrol car pasisiring duman sa destinasyon sa Holy Trinity. And ngunyan, padagos man ining mga buedores na nagpapadumog digdi na habang naghahalat at talagang mainit naman ay. And siyempre, ang instruction kan seminarista digdi na nyaon sa entablado na pag-agikan malay na magkurahaw nin bibalabirin pagkatapos magwagayway nin puting panyo. So, bagayon ang sistema digdi BP dahil orderly pa dahil pang mga nagpapasaway and talagang hinandaan mananikan komitiba tangani na mas maging magayon as in malibyano ang pag-iro kaining procession o traslasyon procession ngunya na aldaw. Ang sa order para sa naripano ko gari ining along kalabaan kan Peña Francia Avenue may mga stations baga, di ba? May mga stations na nag-recite in Holy Rosary. Ayo tali. Pero may isang mayampangan sa may wall kang Colegio de Santa Isabel. May naagihan ako sa bago eh. Actually, ining yaong digdi sa Muya, kinamumugtakan mi, ayun ni saro ining station digdi, may nanginot na seminarista, tapos sa bago nagpangadji, pagkatapos ngunyan yung mga tataw mo ng instruction sa mga yaong digdi na magrespeto sa alay na. Okay, so nasa tangod na ining patrol car nadadagong ko ng suyaw and yes, pagkatapos yahon ang mga army nakaagapay digdi ang iba-ibang DP na mga sektores, may mga barangay officials and iba-ibang color, may mga color yellow, pula, puti as in green anya on the day. So natatanaw-tanaw DP pero harayo pa mga 250 metros pa. Gari mo din talaga mina-estimate kung kumilang ko lang DP ang posto 5 metros yan kada sa ang distansya. So iyan ang sitwasyon. Habang sa mga harong-harong DP, may mga nagwawagayway lalo ito mga nasa may ilang iskalon, nakawagayway as in napagkurao ng... May mga nasa ato pati kang Iba tayo may mga 2 stories na mga buildings sa Macau. Nakaantabay. Pero nahiling ka na
medyo magayon ang dalagan pa bago itong sa mga previous years na minatapok sa wala, minatapok sa tuo ang dalagan, nagantagilid, pero ngunyan talagang dire-diretso lang. Straight na. Straight lang. Kaya mas makaskas ang kung niyan, ang prosesyon. Pwede ang dito. Tabang sila ang mandigdi sa may tapat ng biscuits, naghahalap na umabot ang sa tangodidi, tapos masabayan nini. Masabay, sa Saindas. May grupo dyan na masabay. Ito tabi, Lipi. Ayun. Salamat nga mga paling may kay Dr. Richard Cordial. Yes, sir. Sa pagtugot na magmugta kita dyan kay camera sa mayamparan kang biskas. Ay, actually, kasi bago, dahil ko na iling tulos ni Dr. Orbel, na si Peda, dahil ngayon reporter niya na po sa cameraman, ma-report niya siya. Okay. Volunteer ka kasi. Pagkasabi sa upload yan, pwede siya mag-volunteer sa Orbel. Talagang iniwan, bagaday manahali kayo naman sa buhay niya. Na dati manining pag-iribata sa media. Yes. Okay, so, yan, habang nagrarani, VP, nag-dugwan ang ining mga yaong digi sa hampangan kan biscuits. Kasubago, bakan pining, pero ngunyan, dit nang napapano, na sabi nga ni invitasyon, na talagang dakulan masabay para iatod ang mahal na ina kasi rin duman sa katedral. So yan, medyo stand still, no? Sabay duman stop mo muna. Babalikan sa kamadalion sa ha. Sige po. Mag-keep on monitoring lang. I-check ko lang sa my crown, yung duman si Papa A at saka si Ann Bisenio. Nakayaw na duman, so imahin kan El Divino Rostro. Good afternoon kay Ann and kay Papa A. Kumusta ka mo dyan sa Crown area? Crown Hotel? Salamat pala sa Crown Hotel, at saka sa Infinite 59 SM City Naga and Just for Arts sa Indong Taban po sa mga na pagkahapon. Alright, balikan ka si Ann and Papa A sa Crown area sa may Hampangan Kampla sa 15 Martires. Hello, Ann? Papa A, wala. Sige. Pakicheck na lang kasi no signal dyan sa may Crown Hotel para mahiling ta po. Ini pong Crown Hotel, mga tugang, dyan po yan sa may kanto lang kang Plaza 15 Martires. Then matsiko yan sa Toho, palisiring po dyan sa Elias Angeles Street. Diretso na po yan sa Porta Maria, yan po sa Metropolitan Cathedral. Okay? Sige po. Balikatan lang si Mar, dyan sa may Biscast area. Parimar, bro. Ibalik mo nga kay Parimar, makarani na duman at sa tuwi at tabi na kwan. Makarani na at sa tuwi at duman na imahen kan, ina sa sayang kinamugtakan. Mantang salamat po kay Mayor Jan Bungat. Ano mo sabi yung kaya? Dahil pinalagan. Alright, sige po. Mayor, salamatan na pong maraya sa dahil mo pagtugot na bugtakan po nin banderita sa Hampangan kan PBN TV 5. Dili po sa Romeo Building. Paano kaya po, ang building may nasa 4th floor ang TV5, may camera po na nakamugtag dyan sa taas. Pagka may banderitas man ang ganda po, magitan sa mo yung mga cameraman. Alright, balikan na po si Mar de la Cruz, dyan sa may Biscast. Parimar, go. Hello, Mar. Alright, medyo demo po. Go ahead. Okay. Yes, Lipi. Go. Go ahead, Mar. Yes, Lipi. Okay. So, harani na. Mga ano lang yun 75 meters ang distansya. Pero clear naman din sa mo yan, kinamumugta ka na, may live feed na kita. Andas ni Ina. Kaya po tabi, paparani na, and talagang dasok na dasok. Luman sa may parte kang andas na talagang dakol ang mga diboto na nagtatapok kay ito bagang panyo na gustong ipahid duman. Sa ngunyan, manpinilupak na magayon kasi niyaumpan mga burak sa talagang daing nagkakabuelo na magkuha kayo ni mantang so ito yung yaong biging seminarista o padi ini nasa ibabaw padagos na nagsisinyas na ano yan napabiluhon ang dalagan ka na andas ta nasa gilid ni Biping kung nakampang kami naman sa iya nasa tuon parte kang ining Peña Francia Avenue
and parani na min parani habang padagos ang kurahaw kan mga tao in connection kaning sendang pag-alabar sa mahal na Virgen de Peña Francia. Viva la Virgen! Yan. And sa itaas kan mga edifisyo na yaon di sabang kan biskats. Yaon man ang pag malihugot na mahiling, may mga aki, asin may mga gurang na talagang maski mainit na mabantang sila kan init dahil tanto ini ano, and talagang padagos na nag-antabay asin nagkurang ako ng Viva la Virgen. Yan, dita pong nagiro ang mahal na ina, ang andas po kini 75 meters ang distansya sa Muya. Habang ang mga tao nakaready na sumabay digdi sa andas magsunod pag agi kay niligdi sa Muyang area na kung saan padagos po na pinagagagsaan ng tao. So may mga nailing kita na mga ahali sa ibang lugar. May mga taga-Albay Kasubago na nagkaway sa tuya and talagang suminabayan na mag-ibadig di sa translasyon prosesyon. So may nakatahaw na giraray, ano? Nasa tao na po giraray ang ining andas dan mahal na ina and mamamati digdi ang kaugmahan kan mga tao na gurupakan. Yan. Viva la Virgen yan. Okay, so yan padagos na ang paggiro. And sana magayon na maski may dampog nga nahiling kitang kaulapan mga tugang sa may parting sirangan, pero sana dahil ini magdiretso siring ka nangyari Kasubago na hambang nagmimisa medyo malumlom, madalong, mampanahon, pero ngunyan talagang nag-init asin lalong nagkinang ang kagayunan kaining imahin ka na mahal na ina Virgen de Peña Francia. Na bang na sa isa na ganinikan sa langan albao mas lalong nagkikintab sa iyang manto and pati na ang corona. So medyo pinag-negotiate lang ini tabi VP na wire, no? Ayan, medyo nakalampas na and hopefully magdire-diretso na dalagan. Kung Kasubago nasa wala, ako nasa tungo niya, nasa wala naman. Yan. Arog po kayang ka-depisil, humiro, yun yan. Hindi po na andas. Talagang may mga deboto na minasuksok na nagiging dalan para dahil makaabante. I mean, mahal na ina. So, nakukuhaman kan mga nagigiyadigdi na kumpasto kan mga soldados asin pulis na magano yan, may abante. Ining imahen kung andas kan Virgen de Peña Francia. So nakagilid din sa may poste and pinag-negotiate na makabalik girare sa tahaw. Talaga pong pinagdarapunugan na po ni kang kadakol na mga debotos asin may mga nakakabuelo man na makasakat asin magkuhanin burak duman sa andas kan mahal na ina. So araw ka ng sitwasyon tabig mga tugang sa mga nagantabay sa radyo, medyo talagang dakulan mga nagkakaigwanin na pag-inguha makakuha dahil mga yapi pantos sabi ka ni Bang Observer bilang yapi pantos ko na pasiring duman sa ano yan sa katedral naubos na dito na sana ang yaon sa ibabaw kanandas na ano yan na itong burak at ginabring ka itong sarong lalaki. May nakasakat pa. Oo, nakabuelo. Okay. So yan, nasa 30 metros na sana ang distansya sa Muya. Medyo nalipudan ini. Dahil na markaya, no? Kan sa mga kopral, ano ito? Guardias de Maria? Ayun, yan, nakapalibot. Tapos kay banan ini ng mga soldados. Pero talagang, di daguso, nakalusot ang ibang. Inalakoy sa ibabaw. Alright. Ayan. Okay. Sige.
Omar, babalikan ta ka. Standby ka lang ha. Babalikan ta ka. Madali lang. Hindi ka mag-iro dyan ha. Balikan ta lang ining live feed mga tugang from Sampangan patrinig kan si Martyris ano. Ining kinamumugtakan inikan sa tuyang kwan sa may Crown area. Balikan ta daw si Ann and si Papa A sa may Crown. Go ahead. Ang pagkakapon sa mga sarimban kay Father Wilmer Tria, nakaagi na sa mga lokasyon na si Nuestra Señora, si El Divino Rostro sa Digdiyo sa tuyang lokasyon sa may 15 Martires. And so bago pag-agi digdi nasa rosa sa moyang mga napansin, iyon daing gayong disiplinado mga buyadora hindi boton, inhulita sila nagpipirit na makasakat, aramdaman sa ilang intensyon na makarani sa andas ni Divino Rostro, mamati ang presensya kaini sa pagiging pagkapota, ang belief na talagang may pagbabago sa satuyang mamamati kaginhawahan pag kita nakakakapot sa andas. Alagad, medyo ang iba kay Eduman VP Henry Father Wilmer, naparungan ta from here na medyo nakatubar ning inubon ining mga iyon na nga niyan, kadakol mandigdiyo sa mga kataitan ng mga kaakian. Iyan, kasi itong saro may ipit na kuta mayo akong nahiling na barikada digdiyo sa tuyang lokasyon. Nag-isog kayo dumat. Nadadawag ni kayo sa bago, VP Henry and Father Wilmer. Nasabi ka itong saro sa itong mga membros kan Philippine National Police na saro ining area iniyo sa talagang dinadagsa ng mga gustong maghiling, ng mga deboto. And iyo mananggad kaya lang ang napansin mo digdi dakulon talagang mga kaakian as young as months old na mga kaakian ang yaon digdingon yan na delikadong maipit in kaso man na magrurupo na mga debotos, siring man na mga buyador digdi. Pero sa kunyan, nakalihis na digdi sa mga lokasyon digdi sa San Francisco, yaon man giraray na presensya kan mga law enforcing units para magtauning seguridad, siring man protehiran ang mga debotos ni Nuestra Señora de Peña Francia. At pasirig na naman sa BP Henry sa may Dakulang Mall dyan, sa may sa Elias Aguilas si Divino Rostro, pasiring na po duman sa may Cathedral Church. Okay, sige. Ann and Papa A, standby lang ka mo dyan ha. Balikan ko lang si Mardik din sa may Biscast, tayo na din ang imahen kan Our Lady of Peña Francia. Parigmago. Yes, VP. Go ahead. Nangapuda na ibaba ngayon yung nakapula. Kabutan niya ibaba, ang nakapula. Pagpatuban na may mga magparasalak. Puro ba ka nakapula yung sakat na ning? Maramas na BP so, so ito mga burak ko. And sana ipangagita mga tugang may abiso to yung NDRMC. BP, may nangyaring 8.0 lunog sa Mexico. And pinapag-ingat ang mga kababayan tang nasa sirangan na parte akan kadagatan. So, ipangagita na magkagawin ng intercession. Yes. Yun ay malay na doon magkaigwanin yung tsunami na makabutin sa tuwa sa Pilipinas. So, yan. Location kayo ni Tabimar. Sa tabat mismo kang gate kan Biscats tabi. Yan mismo dito sa... mismo namin mismo sa atubangan ni. Kaya lang talagang dasok na dasok ang tao. Yes, so talagang maski digdi sa may stage, ibuanan yung mga medyo nag-iinit na pinagsasaway. Ayan, nasa tuong parte mo yan, kantinan po, ini po mga tugang na andas kan mahal na ina, Virgen de Peña Francia. Halos dahil po ini na kakaabante dahil ang digdi sa mga persona na talagang gustong-gustong makaraning. Okay, medyo talagang nanipusila na umabante. Kaya pinag-maturo ng mga kababayan na dahil nagkasakat dyan sa andas. Ang narisama di Padre ni Altabi Marni Padre Tria, may mga tango medyo nagkado natin ang uran, may pagiting and nagpagiting
medyo sana dahil bumagsak ng dire-diretso ng uran eh. So yan, nasa ano na mismo. At tabangin ko na mismo ng BP na imahen na mahal na Viva de Francia. Ayan, ang sa tuya po ng mga kababayan, mahiling po nito, araw kayan, ano yan, kadasok ang tao. Talagang panong-panok ay ning katuyang kinamamutakan naman mga tugang sana bayin yung maipit digwin asin dahil madiskudo asin pitlo pangadji na dahil maipit asin magkaigwa ng lugad digdo po sa tuya pang palibot yan medyo nakalampas sa tuya min kadikit kuning andas luay-luay na nakakabante mantangan mga tao talagang padagos man ang pagsunod sa andas na rin kan mahal na ina. Medyo nagpundot ang UP kasi mga kababayan ta at talagang kinakabitan niya naman duman sa parting wala o parting to kan ano yan hindi pong tinampo ang ining andas doon po nakakabang kailan sa mga nagsasakat na mga diling buyador na dahil ng God na sasabihan yan, pinagtutulak na po ini mga tugang kang mga nag-aantabay ligo pero talagang matagas ayan okay so viva la Virgen yan pang kurao mga tugang viva viva Nuestra Señora de Peña Francia viva viva la Virgen viva está jugando que tiene que viva yo viva la Virgen viva la Virgen viva. Ayan, medyo baka sumabit nila sa may yan, marita naiwasan ng CCTV camera na dahil masabitan kan andas parakpakan tanakaabang kina harap po ko yan mga tugang kadaso asin ka porsigido mga tao na nagantabal po kay ni na andas kan malay na nakalampas sa samuya pero mahiling po nindo sa indong screen grabe na suksukan ka mga tao na padagos na nagsusunod kasi nagkukurao din Viva la Virgen sa tuyang mga kababayan tang nag-antabay sa tuya pong mga radyo kasi sa telebisyon mantang sa likod kani ang kadako ng mga devotos palos panonining pinampo mga tugan dahil ng bakante pati shoulder talagang narasok na hindi ko na nga mga nakalawag bigay mismo sa Biscats binuksan na po yung gate tangani na mapabuelo na sa mga magsuruksukan dahil maipit bigay sa may entablado so ano po kayan mga tugang ang sitwasyon and nasa inutan ng maray ay ni po andas mga nasa 25 meters na ang distansya sa mula kan andas kan mahal na ina so yung inimunyan na sitwasyon asin may mga nag-araga din tubig asin iba pa na bagay na mahinom ninda tangani na maging areglado man na sa indang paguli mantang may nagkakabira na nagsagat na sa entablado sa kapagalan gano'n gusto magsiraw okay so mga kapulisan yung mga nag-aantabay may kinalaman sa mga posible na mga burat o bulong na mga buwadors pero halos okay man ang sitwasyon mo yan mga tugang may mga nagkapira lang sana na talagang medyo nakikipag-git-gitan ng maray kaya nagadagit mo sa iba na nagiging kausa para magturulakan sangkod sa sitwasyon asin sa mga oras pong ini okay. dahil nag-abante ang mga tao dito sa mga lugar at dahil po nakakairo niya ng andas
duman sa iyang lugar na matutanaw ni Socorro na lang. Hello, Mar. Yes. Nakalagpas na yan sa kuhan sa overpass. Di pa tabi, di pa. Harayo pa ini. Harayo pa? Harayo pa. Okay. Maaari pa ni sa sarang eskulahan, magkatapos sa kalangso itong ano yan. Yeah. Itong overpass. Harayo pa tabi, Bipi. May distance pa. Okay. Okay, so medyo ang nailing tanalig yung mga tao na yung BP talagang basa kongreso dahil na may na makaabante sa kadakulan nangkad talagang gustong-gusto na maikasabay digdi sa traslasyon. Okay, sandali lang pala. Standby ka muna dyan, ha? Okay, sir. Acknowledge ko muna sa ito yung mga sponsors po sa coverage na ini. University of Nueva Cáceres, Com Grande Furniture, salamat po. University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, Wilprint Graphic Center, Domer Residences, Home Enterprises. And thank you po. Brought to you in part by Organo Gold, Naga, Silit Lahing Food Express, Bite Swag, Romero's Bakery, Olocan Grill, Cabral Bicolandia Supermarket. And salamat po sa Beastcast sa pagtugot na mag-install kitang gamit dyan sa Crown Hotel, Infinite 59, SM Naga, and Just for Arts. Okay, Mar, balik sa'yo mo. Yes, BP. Okay, dahil pa nakairo tabi. So, imahin, kainin nga andas, ano? At agaro may mga wires na masasabitan, kaya pinaglilikaw ini. Ayun, okay. So, pinagtatanaw ta na lang, at medyo harayo na ni sa tuya. And so mga tao na lang ang yaonig din na nakasurunod para ihatid ang mali na. Oh, si Mayor Erby. Si Mayor Erby Agos na ilang pabibay. Yaonig nila kasabay. Sa traslasyon, kaibanan pala ng grupo sa tuyang mga alin sa Santo Domingo. Mayor Herbie Aguas, mga tugang, sinso sa iyo mga pag-iriba, yakong po dito, magsaway sa traslasyon po sa isyon ng pong Aldao. So, aruganan sa tusong man yun, pati ng mga burak din sa hampangan o kaya ni sa entablado, kinuruan na kaning mga buradores. Iyo, ang medyo masaklap marha, at yung mga, inipigil sabi mong stage, tigil sa prayer, di ba? Yes, Sa recitation ng Holy Rosary. Ang burak dyan, paningista yung entablado ni BBP, kasi ba ako nagpanadya, ano, ngayon, anyaw na rin, banda, nagtutugtog, kan, ining team kang malay na. Okay. Ang medyo masaklap ka, itong suhip andas mismo nila, alay ng bulat, mayo ng bulat. Oh, yes. Pinupusakan sa tuya ng mga, nagsikat ka sa bago naman sa andas mismo. Yes, BP, mga pinagaban, dahil na, wala na. Kami kang buhay na. I do not, pero dahil naman mapasok sa nagigibo kaya at talagang garo common practice na. Yes, naniniwala siya na pag-igawa ka kang burak na yan na naka-adorno dyan sa andas nila, may grasya ka o depende po sa ng pagtubog na pagigibo nila yan. Parang tansay ba BP, sulong nilang na nagsusunod. Correct. Sulong nilang nagsusunod na talagang sa Diyos ang baga. Kumbaga, yan. Medyo nakabilo-bilo na BP, ano, itong mga kasababo na panunin hanggang naman sa loob ng Biscats, sa mga tao ngunyan, medyo nakabilo na. Lampas na bigla sa muya, so kada kulang ka tao. Slow, ano? Yan, hirap, medyo maluyahon talaga, ha? Yes, so. Alright. So, mas ang imahe ni Inatabi, Mar. Sige sa Francia Avenue. Yes, ano na, garo na ako na sa may eskulahan. Ano ni Camarinesor High School? Yan, yan dyan sa parte niya. Okay na, sa may pasa. Yan, okay. So, yan, kasabay pala ni Mayor Ruby, si Administrator John Aguas. Ayun, nagsabay sila magkuya, ha? Yan, sila dito sa mga, natanong sulat ng mga opisyal. Sa naman yan, ha? Okay. Pagkating agad si Mayor Aguas, dahil ba? Sabi nga, taon-taon na yun, pagkikibuta. Ayun. Sabi ko na yung paglingon sa Bitfix magbumanggaw. Okay. Bago balik ang Baringmara, paimbitaran ta pala ng publiko sa tuya na Bicol Travel and Import Expo pa na. Taba na-mention mo yan. That will be on September 14 to 19. Duman po sa SM City Activity Center. Imbitado po kamo gabos na magdalan duman, magbisita para po sa mga exhibits, hali po sa iba-ibang mga lugar kan Pilipinas, may kilalaman po sa Bicol Travel and Import Expo. Okay, sige Mar, go!
may na-record naman na Balikan tanong graray, anong live feed mga tugang ni Mar de la Cruz, dyan po sa mga area yan. So, medyo pa di maluya ang dalagan, ha? Iba talaga ang, ano yan, reaction ng publiko tungkol sa andas ni Ina sa saruyang translasyon mo yan. Alright, ayan, okay. Yes, totoo yung BP, ano? Talagang medyo mabagal, Yes. ang dalagan. Yes. Garo tanaw naan sa ano, garo hiling na kang camera ka dyan sa may overpass. Kining malay na. Yes. Ayan, Okay. lagpas na dito sa tuya, mga nasa 150 meters na BP. Okay. Sige, Mar. Thank you so much, ha? Sige, sir. Alright. Ako na po. Kay Banang Tulig din, si cameraman June. Tapos si Don, and then si Duwatang... si Don, so sa... Don Espedido. Don Espedido. Yes. Di ba sa kwan yan? Sa... Cable. Goa Cable? Tama. Okay. Yan, salamat na. Kasabay naman ni si Duwatang OGP. Si Joe Jaina. Yes. Tsaka si... Ano pa ka naman? Jai. Yan. Alright. Yan. Okay, BP, out mo na po. Balik sa'yo. Sige, thank you so much, Mar de la Cruz. Live, bali po dyan sa may Biscast area. Mga tugan. Tonto lang po, iba pa niya itong mga coverage, iba pang mga pangyayari. Budan, iba pa niya mong paguleo, like ni Father Wilmar Joseph Tria. Ang kura para ko po, kan St. Jude Tapio. Makalipas lang, kanagkapi ng mga papalastas. Tama. Yan, salamat na. Si Duwatang OGP. Si Joe Jaina. Yes. Tsaka si... Ano pa naman? The biggest Marian celebration of the year, honoring Our Lady of Peña Francia, patroness of Bicolandia. Peña Francia Fiesta 2017. September 8, Traslación Procession. September 13, Civic Parade, Boyadores Festival. September 15, Military Parade. September 16, Fluvial Procession. Covered live by the largest Bicolano network, PBN Broadcasting Network. Bigger, stronger, wider. This Peña Francia Festival is brought to you by University of Nueva Cáceres, Con Grande Furniture, University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, Willprint Graphic Center, Domer Residencia, Hong Enterprises, Kinamon Resto Bar, and in part by sa gabos ng pagdiriba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5. Note me na ang kapistahan mahal na inang ni sa Senyora Peña Francia. Lugod, napano ang puso ta ng pagkamot asin paglaog sa impiryong kabikulan. Katuliningan lugod sa tuyang makampan. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain the university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Con Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number 054-472-3992. Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Mahalin ang puso mo. Mag-alivio. Tulong kontra alta presyon. Basta alivio, tuloy ang masayang buhay. Bite Swag, Bite Serve with Amazing Grace. Tikman ang kanilang bestseller, Baby Back Ribs, Sisig Toppings at Savory Crepe. Bite Swag, get swag with every bite. Matatagpuan sa Door 5, Daichao Building, Mayon Avenue, Naga City. Para sa deliveries, orders at catering, mag-text o tumawag sa 0929-425-2049 o sa kanilang telepono sa 054-881-9055 at hanapin si Miss Caroline Com. Bite Swag, Bite Serve with Amazing Grace.
Watch Eli Buendia as he performs his greatest hits live on October 21, 2017 at Junette, Iligan City. For ticket inquiry, contact 0921-7331798. Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Mataas ang standards ng mga Petron Segurista. Ang gold standard ng Petron LPG, Petron Gasol. Sakto ang timbang. Matipid ang True Blue Flame nito. Leak-free, kaya safe. At may laser-printed seal. Kaya naman trusted and tested through the years. Ang sigurista? Kung gasolista! Oh, kay tamis mabuhay kung may sigla kang taglay. Ito ang matatamis na sandali ng buhay. Pero kung may diabetes ka, hindi mo masasaksihan ang mga ito. Kasama ng tamang diet, exercise, pag-inom ng gamot, ang Diabetrol ay makatutulong sa may diabetes dahil ito ay apat na herbal extracts at 2 minerals. Diabetes, Diabetrol, walang kabangin sa diabetes control. Diabetrol. Murang bakasyon ba? O naghahanap ka ng affordable experience and stay sa Naga City? Sagot yan ng Gomer Residentials Hotel, Terracing, fully furnished apartment, junction, and dormitory. Gomer Residentials, a new standard of living, excellent ambience sa abot kayang halaga. Gomer Residentials located at Bloomington Street, Tinago, Naga City. Call us at 472-4662 or 621-4239 or 0919-2277-060. Domer Residentials. Push mo na yan! The Naga Parochial School graciously welcomes guests, devotees, and pilgrims of Our Lady of Peña Francia. Be part of one of the biggest Marian devotion in the country, happening only here at the heart of Bicol, Naga City. Happy Fiesta from the faculty, students, and staff of Naga Parochial School, where education is walking the extra mile. Teka, isa lang ang pasasalamata ko ngayon, no? Sa tinagal-tagal ko sa showbiz, sa dinami-dami ng mga press con, mga shooting, inuman, kainan, ano ang nangyari? Eh, di tumaas ang cholesterol ko, no? Pero isa lang ang masasabi ko tungkol dyan. Polinol. Meron daw itong sugarcane wax na makakatulong sa akin. Basta ang alam ko, dahil sa Polinol, bumaba ang cholesterol ko. Kung gusto mo rin bumaba ang cholesterol mo, mag-exercise, diet, at uminom ng Polinol. Babu! Polinol, tumutulong magpababa ng bad cholesterol. Con Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number 054-472-3992. Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain a university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Sa gabos ng pagdiriba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5, note me na ang kapistan mahal na inang ni sa Senyora Pilia Francia. Lugod, napano ang puso ta ng pagkamot asin paglaog sa intirong kabikulan. Katulinungan lugod sa tuyang makamtan. Viva la Virgen!
Sige po, maraming palikita sa tuwing special coverage ko niya na pagkahapon. Panagos ko mo nagantabay sa TV5 Naga, asin po sa DZGB Legazpi, sa OKFM Naga City, sa OKFM Sorsogon, OKFM Daet, asin po sa iba pa niya mga stations sa Bilog na Kabikolan. Balikan ko lang po si Father Tria sa kuyang kuangko digdingon yan. May kinaraman mga tugang sa muyang pag-hurop-hurop, pagdidiskutir po kan sa tuyang tema para po sa tuyang celebration mo niyan. Alright. Kasubago, may mga magayon po siyang punto na pinagulambitan tungkol po sa tuyang theme ngunyan pong taon about love, life, and truth. Ano? And sabi niya kasubago, mga tugang, para po naman sa mga niminapon pala na magdalan, na paminsan, because of love, ang love daw, ang bibalyo paminsan niya to ang hatred. Then love, ito pong killings, and ito po na about truth, mga fake news ang sambuhay na pag-ulayan kasubago. Okay, so balikan po padre ang sitwasyon mo yan sa tuyang nasyon, lalo na po sa tuyang war on drugs kan sa tuyang administration. Ano pang hiling mo kaini na bagay na ini may kinaraman po sa tuyang pinag-uulayan na love, life, and the truth? You mean war on drugs? Ang ginagamit niyang armas, iyo tong tulo. Not so hate. Okay. Na hate, bako man talaga sa drugs, kundi hate sa mga drug users and collateral damages. Di ba? Tapos, killings. May ang words and command of the highest leader of the land may epekto sa nangyayari sa Pilipinas. As of this month, may 13,000 ang gadan. Pabali na digdi si mga minor de edad na pigaapod nindang collateral damages. Yes. So may killings. And then, tanganing ma-justify ang war on drugs, ginagamit ang fake news. So, ining tulong ini, interrelated ini, tanganing ang tao magtubod na kaipuanta ang war on drugs. Para sa kuya, ang euphemism, okay, pig-sugarcoat na lang ang evil reality. The evil behind the war on drugs are actually hate, killings, and fake news. Okay. Na kung i-obserbaran ta, garo man lang ang war on drugs, garo man lang pang nagsasapsap ka ng kahoy. Nagtitrim ka o nagpuprune. Ang pigpuproning mo, si mga sa puro-puro, mga dahon, mga twigs, Pero si main trunk, sa si roots, dahil man napupuho. Dahil napupuho, aron pang sige laog. Every day, we guess, we can only imagine itong pero ito 6.4 billion worth siya buong naglaog. Ito so natiklo lang. Si Day natitiklo. May posibilidad na po na may nakalusot naman na natiktikan kan mga otoridad. Correct. And everybody is saying 90% kang supply kang shabu hali sa China. Okay. And yet, ang government policy is to allow China to invade our lands and to bully our fisher folks. Diba? So, mahiling na, sa critical thinking, may government policy ka, pero how true ini yung sinasabing mga government policies na ini na kontraryo sa mga facts. The facts are yaon magrare ang drugs. So paano mo masasabing seryoso sinda sa war on drugs? So para sa ko, this is only a euphemism. Euphemism means ethnic cleansing. Una mo magayon ta cleansing. Pero genocide, the real evil behind genocide, the real evil behind ethnic cleansing is mass killings. Gano'n man na yan kung sa language na po. Iya po. Pag nag-introduce mo nga save more, di ba? Pag ka nag-iisip mo na nakaka-save ka sa save more. Pero it promotes consumerism. Di ba? Pigtatago niya sa reality behind. Na magparabakal ka sa kota, makaka-save ka, pero actually, makakagastos ka. Yan ang euphemism. Okay, very good po. Tabi pa rin sa yung punto niya na hapon. Balikan ko muna ang overpass. Ining imahen, mga tugang na nairingin doon yan sa tuyang television screen. Iyan po sa mo yung live feed from overpass area.
Pakalalagpas lang po kaya digdi sa may Camarines Sur National High School. And after that, mabalagtas po yan mga tugang sa Magampangan kang Naga City Hospital, and then po digdi sa may Romero building. Yan po kalaban kan Peña Francia Avenue yan. Until now, mga tugang yaon po ang andas nina dahil ang tabasi duman sa naguno niya to na informasyon ka sa bago, nagkaigwa po nin ko na napundoso andar mi an pagtulak kang andas dahil lang po sa kadapol na tao na nagkaigwa nin kanya-kanyang direksyon, ano. Kaya medyo very slow mga tugang ang dalagan kang andas nina na hanggang sa ngunyan yaon pa lang po digdi. As you can see to your television screen mga tugang medyo nag-zigzag ang dalagan kang andas, ano. And I do not know kung expected dyan, supposed to be na mag-abot sa may Metropolitan Cathedral mga bandang alas 5 din hapon, kaya medyo medyo may delayed dahil lang po sa hibog mga tugang kan mga tao na iyo po ang nagsasabat. In fact, as of now, kasabago po ka naghali sa Peña Francia Shrine, mga tugang ininaandas, paano po yan kiburak, ha? Ngunyan po, mayo ng burak kitang dadalan sa mismong sa andas nina. And hopefully, mga tugang masunod ang tamang oras, may kinaraman po sa sinabi ng ining translasyon mismo kan sa tuyang imahen. In fact, sa mga oras na ini, dahil po masyadong naghihiro ang andas, kaya sana matawanan ki appropriate instructions hindi na mga tao na pabiloon pababa po digdi sa may patikan kalabaan kan Quezon o kaya kan Peña Francia Avenue. So medyo may delay pero okay lang po yan. At least maray man ang panahon bago man mauran, kaya kaya po sa tuyang mga kababayan, mga dayo sa Nibapa, iyaon po dyan mga tugang sa kalabaan kan Peña Francia Avenue. Alright, balikan ko lang po si Father Tria on issue tabi Padre on extrajudicial killings, ano. Sabi mo kasi bago drugs pa rin na may relation pati siya duman sa extrajudicial killings na may collateral damages na nangyayari lalo na po sa mga inosente and lalo na ining mga minors as alleged na involved daw dyan, pero may mga ebidensya na nagluwas na medyo bako masyado. Ano pang hiling mo kayo nita? May there were two instances po baga na sa familia kan victim, pero naimbitaran po duman sa Malacanang. Ay dato kung sinda sa nagduman o naimbitaran talaga. May konda po ito, may connectivity, may konda po ito, pero may significante daw po ito sa sabi na nga ni pagpapahiling sa publiko na this is not ang tunay na laban bako man sa kundi gari nagluluwas na may protection pa ng public administration sa mga minors na biktima ng collateral damage. Ang duty kang citizen is critical vigilance. Pag sinabing critical vigilance, permi kang dapat suspicious kang moves kang government. Ang government is, ang state is powerful. Na it behaves like a monster. So, to protect the systems, our democratic systems, kay puhan critical vigilance. Sabihon, tamili nag-photo ops, di ba? Yeah. Tamili nagkaigwaning dinner or lunch sa Malacanang. Statement na iyan kang commitment na pinapahalagahan ninda ang buhay. Quite the contrary, ang gusto ninda is blood. Kaya ang policemen ta nagiging bloodthirsty. Yan ang vice na nade-develop sa inda. Gusto nindang magparapang gadan. Kaya ito, dapat, day pa lang lingon nagaro nag-protect siya sa mga buhay ng tao. Kasi sa virtue ethics, mayong marahay na bunga ang maluwas sa maraot na kahoy. Law of nature yan eh. So, day ka mag-asa na may marahay na maluwas sa sarong maraot na tao. Ang pagparamuda, ang pagparagadan, ang pag-promote kang rape, kang murder, sinyales ini na mayong birtud ang sarong tao. Kung mag-asa ka na marahay ang pangarap niya sa satuyang nasyon, nangangarap ka lang.
I see. Ano pang, may mga nagsasabi baga po na, dito ko kung mga reactions na ini, dahil nga sa, anyway nga yan, drug addict man nga yan, drug pusher man nga yan, criminal man nga yan, mas maray man nga yan magadan siya. May mga reactions pala po pa din ng mga arong kayan, sa tuyang mga, amiba nato ng mga kababayan. Paano nato matitake ang araw ka na statement ka nagkakapira? Iyon na yan si sabitang, si culture of hate. Na dapat may distinction. Hate mo si drugs, pero dahil ka dapat mag-hate sa tao. Ang tao may kalag. Kinalang yan ni mahal na Diyos. Kasi ang obligasyon ka sa taong may kalag, iyan pagkamot. Love. Love. Kaya, gabos tinatawan ng opportunities, ng chance. Iyan ang message ka sa tuyang kagurangnan. Na padigdi siya sa kinakban, aram niya na kita mga parakasala. Aram niya na kita may mga critical minds, criminal minds. Pero dinigdihan kita, nagpapako siya sa krus, taning tubuson kita, tawan kita ni chance, ni opportunity for life. So, iyon ang message kang sa tuyang debosyon sa mahal na ina. Kaya, pag hiniling ta ang side ni Jesus, sa ni Mary, mahiling ta kung ano ka evil, ini man na pigpo-promote kang sa tuyang present government. Pag day tayo na di-distinguish, pag sinasabi tang may debosyon ako sa mahal na ina, pero in spite of that, nagtutubod ka na mga drugs, mga drug pushers, dapat ganon. May sala. Yes. Sala. May dichotomy sa kalag mo. Yes. Actually, pala yung pang point ko na gusto kong isunod sa imong kaputa. Siyempre, nga, nagtutubod ka sa mahal na Diyos, lalo na ang sa tuyang kaguranan ni Kristo and kay mahal na ina. And then, iban sa imong belief, pag-abot sa arog kay ni, paano na po yan, ang connection kang, iba man ang pagtubod mo about sa mga nangyari ngunyan sa tuyang komunidad, and then you are here, nagpapahiling na nga, makusog man sa imong devotion sa tuyang mahal na ina. Paano na po yan, gari, ma-reconcile kang iba na this time, inang panahon para magbago, sinasabuton kung paano ang papel ni Jesus Christ in Mama Mary sa buhay po ng tao. Natatandaan ko itong gospel na si Peter, sagad kay bala niyang mga disciples, para whole night nagparadakop ng sira. Tapos, sinabihan ni Jesus na ang pagdakop ng sira, bako lang dumas sa papyaw, sa ibabaw, put out into the deep. Mag-iraro mo ang net. So, balik kita duman sa culture of superficiality. Dahil sa social media, naging hababaw ang sa tuyang pag-iisip. Kan hababaw sa tuyang pag-iisip, may nakitang nakukuha ang marhay na result. Kaya ang challenge, ang invitation sa tuya is na labanan ta itong superficiality. Mag-reflect kita, self-reflection. Itong balikan ta si interior life ta. Bako na lang ang religiosity ta, itong pasali sana. Itong external na pamilya nakapunas ka sa mahal na ina, nakawagayway ka ning panyo, nakakuha kang burak, nakisikuhan ka sa pagboya, iyon na yan. Ang question ta, ano ta 83% ang Catholics? Pero 81% ang nag-approve kang killings. Diba? Yes. May problema. Kaya sabi ko kasabago initially, kaming nasa church, kaming nasa schools, frustrating na ini ang tinutugdong pero iba ang result. So, may pagkukulang sa part ni sa pagtugdo. Dahil ang nade-develop sa to is dichotomy na ang Jesus para sa imo, si Jesus na nakapako sa krus. Dahil pag nagluwas ka sa simbahan, di ka na malalapag, di ka na mababantayan. Tabuelo ka na kung anong gusto mong karatan na gusto mong gibuhon. Okay, so, ini po ngunyan, lalo na ngunyan nasa kapiestahan ka sa tuyang malay na ang patroness kan Bicol region. Siguro pa rin, panahon rin na pag-reflect ang gabos, kan mga nangyari ngunyan, kung ano kakarami sa tuyang malay na, panahon naman, nasabuton niya to ang kahalagahan ng buhay ng tao, lalo na sa mga nangyari ngunyan na presente. Ano po, sabi mo kasi gari may pagkukulang on your part, sarado kang simbahan, o talagang susatuyan, ang iba niya to ng mga parang they are looking for, gari, pagbabago, o baka
Di na po dahil mo nagsasawa sa naging estilo ka nagkakapera kung nataarap po kayo ng Pilipinas. Nagsasawa, di ko naintindihan. Meaning kari, kan mga nakaagi maging administration, garing araw ng sitwasyon, garing dahil man kinailing na talaga na tunay na pagbabago, and this time po nailing na gari, hindi po na real situation may about drugs, etc. etc. Pagod na po na gari ang tao, nag-iiling lang ki gari niya masalba, gari niya misaya, ngaya, para mabago ang Pilipinas. Actually, kung babalikan ta ang history, tagaro pendulum yan eh. Pendulum. Na kang panahon ni Pinoy, yaon so indecisiveness. Diba? Tapos, makulugon sa buot itong nahiling ta si mga Chinese na ginaradan, day na resolveran na marhay, ito so beginning. Si end, si Mama Sapa no massacre na Elot sinabi, misencounter lang yan. Pero nahiling mo na buhay pa, binabaradil. That's correct. And yet, si government were making a lot of wrong decisions. Pero pabayaan si mga Pilipino. So, indecisiveness kang past administration nag-swing into the other side of the pendulum. Na ang gusto pa na is a president who is decisive. May firm mismong decision. Kaya, that explains kung paano ta si mga tao nadaraduman. Pero, just the same, ang kulang digdi kung paano ta nagsiswing kita sa pendulum na ini. May ning stability. Dapat, ang virtue stays in the middle. May stability ka. Paano ta mayroon kita? Nagsiswing kita. Iyon na si frustration ta. Si mga tao, dahil tao talaga katong inaapod tang critical vigilance. Pag ako, halimbawa, critical ako, miski kisisay na politician. May datang hiling sa ko. Maribok ako. Pero dapat maintindihan tang obligasyon yan kang lambang citizen. To be watchful. Tadawa, burano ka ribok. Makusugon ang poder kang gobyerno. May power yan. Kaya, the power of the purse. Kasi money. Di ba itong sinasabi kong so intelligence funds from 500 million, ngunyan 2.5 billion na. Approved in 2 minutes. Di ba? And aram tama na sa gagamiton ang intelligence funds. May discretionary pati. May presyo. May presyo ang kada tao. Ini, patayin mo yan, 2 million. Yan, patayin mo, 1 million. Yan, patayin mo, 15,000. Okay. Giving rewards po naman sa makakatabang, makakatokdo sa nagkakaperang involved sa benta na pong drug operation sa Pilipinas. Ano po yan? Makakatabang daw po o makreate lang dagdag na problema po sa buhay ng tao, Padre? Pag ginadan mo yan, yan ang sinasabi ka mga popes na violence cannot be solved by another violence. Parang yung digdi sa terrorism. Na pag simbag mo perming violence, nagiging vicious circle yan eh. Alam mo, itong mga pulis sa Amerika, si mga whites, na arbitrarily arrest, pigagadan ang mga blacks. O si blacks nagbalos. Tigbapadil naman sila. So, dapat mahiling ni ka mga policemen na pag tinugutan nindo na kamo magkaigwa kang arog kayo natatak na paragadan kamo ng mga pobre, maabot ang panahon. Hindi ka mo re-respetohon. At ang gagaradanon man kamo. Parang lawas ba ko, Padre, na every time na igwa po kigari nga suspect o gustong hanapon, igwa ki reward na may presyo tulos ang correct. May presyo tulos ang tayunin sa rong persona, dead or alive pati. Dead. Ayaw may choice. Dead lang dead or dead. Diba? Okay. So medyo gari baga, siyempre may posibilidad na madagka ang nagkakapera na mag-cooperate because of that huge amount of money para po sa buhay ng tao. Correct. So ano po ang gari reflection kayan or ang gusto sabihin ko para sa buhay ng tao, gari kung akong sa magtutokdo sa aram ko konsisay, gari baga po may ano po ang gari reflection kaan sa pagpapahalaga sa buhay ng tao pag-abot ka ng tao. Dead or dead pati Sa virtue ethics, ang importante kaya sa policy yan, government policy, ano ang virtue na maluwas dyan? So, pag nagtatandan ka
para sa paggagadan. May dyan yung virtue. Ang virtue dyan is si opposite nga ni, si vice. The vice na killings. Na ang danger, pag dahil na ampat, pag dahil na pundo, magkakaiguan, madedevelop na strongly si culture of hate and culture of killings. Unstoppable yan. Unstoppable yan. And dangerous yan. Kaya, sabi, ang purpose kang sa tuyang arsobispo na mag-reflect kita digdi is ang ilalaban ta digdi is love. Let's bring, halimbawa, balik kita duman kay Mama Mary at the foot of the cross. Ano ang yaon sa puso niya? Was it hate? Hate towards the scribes, the Pharisees, the elders who put Jesus to death? No, it was love. Love for Jesus, love for humanity. So yun ang pigtutok do sa tuya. Kaya tinaw ining sin, tanganing marumduman ta na ini dapat ang konkretong simbag ta sa culture of hate, killings, and fake news. Yung mga po, Padre, magkasagabasa man ako kay mga scriptures is about, dahil man ako kinababasa na gari, may statement si Mama Mary na against duman sa mga nagpapako sa tuyang kaguranan. Pwede siyang may love sa iyang puso. Gari, tama po, gari may culture, o may forgiveness permis sa tuyang malay na. Kung sa statement, si Mama Mary, dahil na yan, kita ta institusyon lang, simbahan, nagigibo kita ng statement against the evil. Pero di kita nagsasabi na maggibo ka ng statement, nagbaradilon mo na ang mga kalaban kang simbahan. Dahil may kaya, so may distinction kita sa duwang yan. Okay. Kasi balikan ko lang po, Padre, so about fake news. Alam duman ko pa lang, there was an executive order ngayon na signed by the President na magataw po rin padusa duman sa mga persona na magpapaluwas po ng fake news. Ano po ang mo kaya? Ang sa imong thought sa bagay na yan? Ang law, maray. Pero pag implement kang law, yan dyan ang sa tuyang problema. Termi ng selective justice yan. Diba? Terming selective justice. Si mga nag-o-oppose sa imo, i-oppress mo, isusuppress mo. Pero si nagsisip-sip sa imo, daw ang nagigiboning sala. Diba? Kaya, when on drugs. Pero, nakalaog si drugs, pigmuruda sina sa Bureau of Customs, dahil mabaga. Pigsiribak, dahil man. Pigprotect pa nga ni. Okay. So yan po mga tuloyan sa mo yan, mga reflections po with Father, Father Tria, tungkol po sa team kan sa tuyan na celebration mo yan. Mother Mary, Mother of the Church, communion of love, life, and truth. Yan po ang buhay, pagkamot, asin po ang katotohanan. Sa ito po, mag-uli-uli pa kami ni Father Tria Giraray para sa iba pa natong dapat na ma-share sa inyo gabos. For the meantime, mga tugang, ini po na sa ito yung live feed. Kundi ako nasasala, nasa aranin na po inidigdi sa Maynaga City Hospital. Kalagpas pa lang, Padre, sa overpass, medyo nahaloy. I do not know kung anong reasons. Kung overpass, Iya po, ining poste, ining sa sa left side kan sa tuyang screen. Dari man nga sa barangay Yulini sa overpass. Dahil ko po haram kung alam po yung kausa, mga tugang kangkuan kan na pagkakadelay kay ini. Pero as we can see, Padre, talagang gano'n yung makakabanti kimaray Ang tao pa sa ang kanya-kanyang direksyon, mga tugang ang, pero panigod, pwede na mag-direct, magtawin director o mag-direct kayan para makabante. Dahil may state of confusion. So, may dyan mga katabak na moment. Ang hiling ko, na formed kaya sa mga Conferdia de San Jose. Ang problema, si sobrang init. Sa hiling ko, dahil ninda na-sustain si energy ninda. Na ubos na pagal, na wala. Kaya na-take over na iba-iba na colors. So, na dyan may common mind. Reflection yan sa Pilipinas na may state of chaos kita pag may kitang common vision. That's it. Diba? Kaya importante sa leader na parang pigre-remind kita ano ang vision ta, ano ang vision. Pero pag na wala kita dyan, kanya-kanya, may chaos,
turmoil. Gari pareho ka din nangyari mo dyan sa turang translasyon. Kanya-kanya ng direksyon, kanya-kanyang puso duman sa kuwan. Correct. And war on drugs, balikan ta. Tapos leadership ni President Duterte, ni Bato, di ba? Na tapos hihibian ka lang, kasi na niya na kaya. Kung na mo kaya, di mag-resign ka. Na dapat maprotekta ka mo. Ang pulis baga ang protekta kang buhay kang tao. Pero yun ang nagiging paragadan. And ang manner pati kang paggadan is so brutal. Itong nakakahirap, nakakangipin. Ang sarap po sa gano'n pwedeng gilingon, Padre, lalo ang pagsalado ng pagpahalaga ng love in life and truth. Ito bagang so nanging pigahanap na haloy na aldaw na kaiba ni Angelo Arnaiz. Itong suspect sa pang-hold up. After gari 5 days or 4 days, na-recover ang bangkay duman sa Gapan sa Noda, Exeha, which is very far up. More than tax, may sindang nawala. Tapos si Arnaiz 10 days later na-discover. So, di ko laharap, pero mas huri pang nahanap. Ito si alias Kulot, ano? Ang medyo masaklap naman, tama, meron ako ng saksak and then may ang payo niya nakapaking tape. Gari payo kang history ka nagkakapirang mga persona na involved ba sa droga na nagaganan kahit mga nakaaging aldaw. So meaning, maski ang mga 14 years old talagang minors, garo dahil na talaga pag nagpagdudahan ka, posibleng ang buhay mo talaga masakripisyo. Correct. Arbitrary. May chaos. Good sabihin, ang pulis, kanya-kanyang diskarte. Mag-report ka lang na may ginadan ka, so you will get this performance ka. Regardless kung saan ginadan mo. I see. Okay, so, saling mo po, kung dahil masyadong matatawanan sabi nga, pagpapahalaga kan mga nasa pwesto ang love, life, and the truth. Gari magpapadagos po ini na practice. Correct. For the next 5 years. Because yan ang leader ka. And yan ang nadadawag ka sa sinasabi niya. Kaya sabi ta, ang silence is not an option. Kapag silent ka, ngunyan, then but sabihon, accomplice ka, partner in crime. So dapat talaga magboses, magtaraw. Dahil pangara na itong may chaos na ang community, ang sa tuyang country. Doon na po na dahil ang nahiling na enot sa primerang ornada kang war on drugs, agari nagkaigwat ki kultura ng takot. Ang publiko na na mag-react lugod, baka na yung madamay kita dyan. Correct. Iyan ang purpose. Na-establish na ino fear. Tyranny. Pag ang leadership is tyrannical, he won't appreciate opposition. Kaya kung ma-oppose ka, either i-impeach ka, or ipakulong ka, or ipagadan ka. Iyan ang tyrannical leadership. And sayang kang gabos na pigpagalan ka kan panahon. Itong EDSA People Power 1, na-restore si democracy. Pero, ano ang kinabutan ta? We are in a worse situation. Dahil lang ginamit si martial law, pero hilingan ako magurang, kaya ako matugot ng aki ko lumuwas pa pagbanggi. Para merienda lang. Merienda. Para mo man mabuto na aki mo, tapos nawala. Tapos 8-10 days kang torture dahil dahil mo araw kung yaon sa si aki mo. Only to be discovered may ano pala sa morgue. So saro, yaon naglulutang-lutang sa, di ba? Ako ani, kung tutugutan mo ako. Yes po, go ahead po, Padre. Itong mga concrete na gusto kong itukdok sa mga sityo. Pag ang pulis nagtukhang, pag ang pulis nagsakyada dyan, ako, ang number 1 instruction ko is magruluwas ka mo. Magruluwas ka mo sa sarong, sarabay. Magtiripon ka mo sa sarong covered court, basketball court. Public. Balik kita naman sa image ng mga tupa, mga sheep. Diba? You are under attack by the wolves. Duman ka mo, tiripon, tapos iruluwas ninyo sa itong mga camera. Tanganing ang man na hero kang pulis na babantayan ta. Yun na yan, vigilance yan. Kung ikaman guyo doon, humuba ka. Humuba ka, tanganing may maisuksok sa iyong badin, may maisuksok sa iyong shabu o kung ano pa man. Well, we have to protect each other. Yun na niya ang para ko. So, konkretong mga action ta. Para duman sa challenge sa Pansatero Arsobispo, communion, komunyo, di ba? Of love, life, and truth. Binan-violent, dahil mo iwalon, dahil ka mag-araw, dahil ka
mag-agitate, dahil ka magbulot ng badil, di ba? Ang gigibo mo lang is tiripon ka mo. Pag tiripon ka mo, magkurugusan ka mo, magparangadji ka mo. Di ba? Yeah. Pwedeng, sabi na sa pwedeng gibuon, lalo na kung paano mapoprotehan ang buhay. Correct. Tigilin ko kasi sa CCTV kikian. Di ba? Ginuguruyod na siya. Sa mga tao, tigilin lang. Kasi iba, nagkukuraw, naghihibi. Pero kung gabos nagruluwas. Yes. Di ba? Yes. Tapos tiripunan, camera, di garto mangyayari. Iyo, kung may isip, kaya si pwedeng may posibilidad po na naka-establish yung tako talaga sa tuyang komunidad. Okay, anyway, mga tugang, balikan ko lang po yun sa muyang nahitikadalan nito mo yan sa muyang television screen. Yun na po yun sampangan mo yan kang Naga City Hospital. Hindi po sampangan kan sa muyang studio sa Romero Building. Pero dahil po pa rin naghihiro ini o inch by inch ang dalagan kang andas po kan sa tuyang ina na sabi nga ni kasama ko sa observation ni Father Tria nawara na. So di ba pag nakapula dapat ito sa mga nakapalibot? Correct, sila po nakapula dapat ngunyan kuha na iba-iba ng klaseng kulor andyan sa palibot. And dahil na po ma-control kung paano ini maka-abante ni medyo makaskas palisiring po duman sa Metropolitan Cathedral. Okay? So anyway, while waiting mga tugang para sinabi ng translasyon, gusto namin pasalamatan ang mga nagpadara mga tugang nin suporta para po sa suporta ng coverage na ini. Salamatan tabi sa University of Nueva Cáceres, Con Grande Furniture, University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, Will Print Graphic Center, Gomar Residences, at saka Hong Enterprises. Thank you man ka sa Organic Gold Naga, Silit Laing Food Express, Bite Swag, Romero's Bakery, Molocan Grill, Cabral Bicolandia Supermarket. And thank you po sa Biscas kay Dr. Ricardo o Richard Cordial, Crown Hotel, Infinite 59, SM City Naga, Just for Arts. And aside kayan, mga tugang inimbitaran man po kamo sa maabot na October 21, 2017, magkakaigwa po ng concert si Eli Buendia sa University of Northeastern Philippines sa Erica City. Sa mga tickets po, sa mga inquiries, magapulang sa 092-1733-1798 o sa 299-223-299-2698 para sa mga inquiries po tungkol sa mga tickets na yan. Okay? Palagos kita mga tugang sa mga coverage, sa tuyang coverage ngunyan na pagkahapon, balikan ko lang po sa muyang team na pinag-discuss ni Father Tria, hindi po sa tuyang coverage ngunyan na pagkahapon. Saan mo pa rin po dapat ang manginutan para digdi sa na-mention mo na vigilance. Tayo kaya akong nahiling ng mga youth na medyo porsigido na mag-voice out kan sa endang mga namamatayan, mga hinaing sa nangyayari ngunyan. Or kita po na mga adult na yung pwedeng mag-lead sa mga kakianay ni pasisiring po sa pagiging vigilante sa nangyayari ngunyan sa tuyang palibot. Nakulao na bagay ang leadership. Ang leadership. Kung ika ang leader kang nasyon, nakulao na influensya. Kung leader ka kang region, nakulao na influensya. Kung leader ka kang diocese or archdiocese, dakulao na bagay yan. Kung leader ka kang school, dakulao na bagay yan. Diba? Siring man na, leader ka lang sa rong parish community, dakulang bagay na yan. So, araw ka, ang influence, dakulaon ang contributory factor kang leadership. Miski kung individual ka lang, tapos solo ka lang, parang kang ginigibo, titiraon ka kang trolls, di ba? Tapos silensyo ka na. Or, ang government, as I've said, may funds yan. Kung maribok ka, ngayon, sa Naga, maribok lang nga sa rong tao. Wilmer Tria lang nga. Tapos, kutaktingon lang yan ng media, tapos na. Tapos, correct. So, kaya kumunyo na si Church magkasararo. Si Church magbalik kay Jesus, kay Mary. Tananing day siya mag-approve kang war on drugs. Kaya wala yan. Nag-reflect ka. If we go back to Jesus, how would Jesus solve the problem on drugs? He will not declare war on drugs. Di ba? Pero dahil harayo ka na kay Jesus, di
Di ba? Tapos na-influence ka na kang mga stories ni Mocha Ozon. Ang sasambahon mo na si Duterte. Yan ang problem. Kaya, komunyo. Magkasararo muna kita. Magtiripon kita and mahiling ta critically na ining war on drugs is really evil. It's really evil. Magkaburugkos muna. Magkaburugkos. Sa direction. Kung kita maranga, di ba? Mag-isa ka. Araw ka ni. Dakol-dakol na tao. That's a multitude. Pero, iliwan mo sa SWS, 81% nag-approve. May design. 81% kang yaon dyan na nagdidebosyon kay Mama Mary is pro-death. Not pro-life. Ang medyo kwan dyan, ang medyo, sabi nga ni, medyo makulog na panghilingon. Every survey, mahiling mong performance and trust rating. Diba? We don't know kung anong klaseng community, anong klaseng organisasyon ito. So, ikaw po mga tugang ang trust rating na halangkaw masyado, no? Skadatuyan ng mga kababayan. Anyway, taon-taon mga tugang, babalikan ka po, nagkapira pang mga istorya, hindi po sa tuyong special coverage, mantan po ang imahen ni Ina. Yun na po digdi sa Calabaan kan Peña Francia Avenue. Sa inutan lang po yan, mga tugang kang Naga City Hospital. And totoo lang, babalikan tang linya dyan ni Papa A at saka ni Ann Bisinio sa may Crown Hotel sa Plaza 15 Martires. Pagkalipas lang po kayo ni mga kapatid. Sa gabos ng pagdiriba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5. Nati na ang kapistan mahal na inang ni sa Senyora Pilia Francia. Lugod na pano ang puso ka ng pagkamot asin paglaog sa intiring kabikulan. Katulinungan lugod sa piyanakampan. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain a university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Con Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number 054-472-3992. Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Mahalin ang puso mo. Mag-alivio. Tulong kontra alta presyon. Basta alivio, tuloy ang masayang buhay. Bite Swag. Bite, serve with amazing grace. Tikman ang kanilang bestseller, baby back ribs, sisig toppings, at savory crepe. Bite Swag. Get swag with every bite. Matatagpuan sa Door 5, Daichao Building, Mayon Avenue, Naga City. Para sa deliveries, orders, at catering, mag-text o tumawag sa 0929-425-2049 o sa kanilang telepono sa 054-881-9055 at hanapin si Miss Caroline Com. Bite Swag. Bite, serve with amazing grace. Watch Ali Buendia as he performs his greatest hits live on October 21, 2017 at Junep, Iriga City. For ticket inquiry, contact 0921-733-1738. Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Mataas ang standards ng mga Petron Segurista. Ang gold standard ng Petron LPG, Petron Gasol. Sakto ang timbang. Matipid ang True Blue Flame nito. Leak-free, kaya safe. At may laser-printed seal. Kaya naman trusted and tested through the years. Ang sigurista, ang gasolista. Oh, kay tamis mabuhay kung may sila kang taglay. Ito ang matatamis na sandali ng buhay. Pero kung may diabetes ka, hindi mo masasaksihan ang mga ito. Kasi
kasama ng tamang diet, exercise at inyong gamot, ang Diabetrol ay makatutulong sa may diabetes dahil ito ay 4 na total extracts at 2 minerals. Diabetes, Diabetrol walang kapamin sa diabetes control. Diabetrol. Murang bakasyon ba? O naghahanap ka ng affordable experience and stay sa Naga City? Sagot yan ng Gomer Residential Hotel, Terrace-A, fully furnished apartment, junction, and dormitory. Gomer Residentials, a new standard of living, excellent ambience sa abot kayang halaga. Gomer Residentials located at Bloomington Street, Tinago, Naga City. Call us at 472-4662 or 621-4239 or 0919-2277-060. Domer Residential. Push mo na yan! The Naga Parochial School graciously welcomes guests, devotees, and pilgrims of Our Lady of Peña Francia. Be part of one of the biggest Marian devotion in the country, happening only here at the heart of Bicol, Naga City. Happy Fiesta from the faculty, students, and staff of Naga Parochial School, where education is walking the extra mile. Teka, isa lang ang pasasalamata ko ngayon, no? Sa tinagal-tagal ko sa showbiz, sa dinami-dami ng mga press con, mga shooting, inuman, kainan, ano ang nangyari? Eh, di tumaas ang cholesterol ko, no? Pero isa lang ang masasabi ko tungkol dyan. Polinol. Meron daw itong sugarcane wax na makakatulong sa akin. Basta ang alam ko, dahil sa Polinol, bumaba ang cholesterol ko. Kung gusto mo rin bumaba ang cholesterol mo, mag-exercise, diet, at uminom ng Polinol. Babu! Polinol, tumutulong magpababa ng bad cholesterol. The biggest Marian celebration of the year, honoring Our Lady of Peña Francia, patroness of Bicolandia. Peña Francia Fiesta 2017, September 8, Traslación Procession. September 14, Civic Parade, Boyadores Festival. September 15, Military Parade. September 16, Fluvial Procession. Covered live by the largest Bicolano network, PBN Broadcasting Network. Bigger, stronger, wider. This Peña Francia Festival is brought to you by University of Nueva Cáceres, Con Grande Furniture, University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, Blueprint Graphic Center, Domer Residencia, Hong Enterprises, Kinnamon Resto Bar, and in part by Con Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number 054-472-3992. Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain the university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Sa gabos ng pagdiriba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5, note me na ang kapistan mahal na inang ni sa Senyora Piña Francia. Lugod na pano ang puso ta ng pagkamot asing paglaog sa intirong kabikulan. Katulungan lugod sa tuyang makampan. Viva la Virgen! Watch Ali Buendia as he performs his greatest hits live on October 21, 2017 at Junep, Iriga City. For ticket inquiry, contact 0921-733-1738. Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Hindi
Film yan ang epekto at sakit at dulot ng gout dahil sa sobrang pag-inom ng alak at pagkain na mayaman sa uric acid kasama ng tamang diet at regular exercise. Makakatulong ang All Natural Urex para sa sakit at pamamaga na dulot ng gout. Ito ay may sangkap na bromelain na tumutulong mabawasan ang sakit at pamamaga at celery seed extract na nakakatulong magpababa ng blood uric acid para sa ginhawang pang-action, hindi pang horror. Urex tulong sa ginhawa sa gouty arthritis. Bata pa lang ako, pangarap ko na talagang maging isang sikat na singer. Kaya talagang nagsikap ako, nagalingan ng bawat pagkanta. Lumakit ko sa maraming contest at naging grand champion ng karantahan o ragmahan as tarabangan ng Ako Bicol. At nanalo pa sa isang international performing arts competition na ginanap sa Europa. Isang Ako Bicol sa nagbukas ng pinto upang maabot ko ang aking mga pangarap. Upang magkaroon ng magandang buhay. Balik kita mga tugang sa special conference po niya na pagkakapon ni Father Wilmar Joseph Tria sa tuya pong kuangkol mo niyan. Salamat po sa mga sponsors kan sa tuya pong coverage, mga tugang ang University of Nueva Cáceres, ang Con Grande Furniture, University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, bibid ko ang digdi si Father X Palarcon, ang sa tuya dyan na amigo sa Naga Parochial School, Willprint Graphic Center, Domer and Residencias pala. Sorry Domer Residencias, Hong Enterprises, and salamat po sa Organa Gold, Masiramang Kape, ni Father Rex ngunya, Father Joseph, and then Silits Laing Food Express, Bites Wag, Romero's Bakery, Molocan Grill, Cabral Bicolandia Supermarket. Salamat na marami sa Sendo Gabos. Sa pong tabang, suporta po sa tuyang coverage. This time, mga tugang, i-check na po sa tuyang mga pag-iriba ang sitwasyon po dyan sa may siguro baka kung dahil po masyadong delay mga tugang ang sa tuyang translasyon, baka po haranin na dyan sa may Plaza 15 Martires. Baka kami pa rin may simbahan duman sa may side bago San Francisco Church. San Francisco Church. Pwedeng haranin na po duman ang translasyon and masiko duman sa may Crown area pasisiring po sa Elias Angeles Street. And after kayan, mga tugang may misa po dyan. Di lang po akong ideya kung saan main celebrant dyan. Then, yan po, live manindo na madadala ni po sa tuyang istasyon, sa tuyang TV. Kung pinunang po niya ito ng misa, tatapos niya nato po ng misa sa tuyang coverage niya na pagkahapon. Balikan po sa Crown si Ann Vicenio and si Papa A sa situation ngunyan pong pagkahapon. Ann and Papa A, kumusta ka mo dyan? Go ahead, go ahead. Go ahead, Ann and Papa A. Yeah, medyo deka mong audio na duwa, pero bagay man ka mong duwa pag nakatindog dyan sa lugar na yan. Sige daw, balikan ka, paki-live mo lang tabi ang situation duman. Yan, pag-ipasok mo lang ang kwan. Alright, go ahead, Papa A. Iya. Yan po ang sa tuyang OK FM Jack, si Papa A, and then si Ann Vicenio, volunteer kwanta yan, Padre. Dati man na taga OK FM yan, and taga TV5. Every year, yaw na nagkatabang para sa tuyang coverage. Mga volunteer reporters niya to yan. Thank you. Balik na lang kamong duwa dyan while waiting po duman sa Andas. Mga tugang ni Ina na yun ang pinaghahalat. Yan po sa may Pantican Crown Hotel. Alright. Sige, Padre. Nariparo ko lang base po rin sa team na pinag-craft kan sa tuyang Archdiocese of Cáceres, pinag-isipan talaga sa tuyang Arsobispo, kung paano marirelate ang sitwasyon mo niyan sa pagkamuot, sa katotohanan asin sa buhay ng tao. Correct. Bunga na yan kang sayang inspirasyon kang Holy Spirit na pinasabungan siya na ini ang pilion. Mga important keywords na iyo ang pangtambal ta sa poison na naglalakop sa satuyang nasyon. May po si Archbishop Terona, bago po kayo mag-isip, Padre, sabi may consultation man na pinagigibo sa Indo asin sa iba pang organisasyon kung ano dapat na tima. O guided ka sa CBCP mismo? Siyempre, maduda ka na inspired ni kang CBCP, pero siyempre, halinis sa iya, bunga na ni kan sa iyang prayerful life. Sabi mo nga posibleng ang Holy Spirit, guided ka ng Holy Spirit, in every year talagang may paluwas ang mensahe
may connection sa tuyang pagdidiboto, pagiging devotee niya to sa tuyang mahal na ina. Tama. Okay. Talking about extrajudicial killings, initabi na drugs, and natapupan na kita mahinahiling na masyado ngaya war on corruption, kung paano ngaya titimbangon na ang tao makakalda sa pagtios ngunya na panahon, mas nakafocus hindi sa araw ka rin sitwasyon pa rin. Ano pong hiling mo sa bagay na yan? Mariman na sinambit mo si Pagtios. Yeah. Si Pagtios. Tako. Actually, ang pinaka-ugat kang problema sa Pilipinas, si disparity kang mayayaman, sagod kang pobre. Diba? Ang inuurulayan ta ng corruption is by the billions. Yeah. Tapos, billions of pesos. billions, and eventually, pag nagkautang na kita sa China, trillion na ang corruption dyan. Ang sabi ka ni, tiga po daw kay Gary, 888 billion pesos na pwedeng i-loan ta, soft loan na, from other, pwedeng China, sa roja ng China, mas dakulang magiging utang ta. Karabot ka ng daw. So, may enormity. Tapos, kung babalikan ta, si mga tios na tao, maangani ning tultul na harong. Sa mayong tultul na harong, mayong tultul na higdaan. Dahil, iyon is the most neglected class of people sa satuyang society. Pero, duman sinda nakikinabang. Ito ang nagpa-perpetuate sa inda sa power. Kaya gusto na happy na sinda kang araw ka na situation. Sinda itong madaling i-dupe and i-drug kan mga sarala na istorya. Sinda itong victims kang propaganda. Sinda itong victims kang mga panandan. Diba? Na hindi dapat si maalibita sa poverty. So, ang kay po na focus ko ta na kang sa tuyang leader na maalsa taman ang sa indang buying power tang economy kang nasyon magayon kung majority kang tao may buying power na pwedeng makabakal ning house and lot na makabakal na makapadara kan sa indang mga aki sa maray na eskwelahan etc. Iyon ang desire ta. Dapat po tagaroon na po paano na improve ang livelihood, magkaigang livelihood opportunity ang mga pobre. So usually, ang hiling po kaniba, nagiging involved ay ni sa pagiging drug pusher o nag-push ng droga, dahil lang po tayo ibang alternative na hanap buhay. Correct. Totoo yan. Kaya, actually, victims sila. Victims. Multiplier effect, inigaro ka nagpapabakal ng ticket. Sa ticket, tanganing ma-incentive ka, tatawan ta ka ng 11 or 12 tickets. Ang duwa dyan, libre. Ang 10 dyan lang ang babayaran mo. Sa drugs, arag man kaya. Kaya madali ang siyang maglakop. Alam mo, ang drugs in 1 week, addicted ka na. Kaya sabi ko, pruning, kapag sinapsap mo yan, madali lang yan mag-multiply. So, kung ang objective mo na maging ika na lang ang the only drug lord in the country, ay di grabe yan. Assured, pero kang assured ka, naggagadan ka ng mga drug addicts, assured ka na pero may demand. Dahil madali on yan na ma-develop na addiction. Sabi nga ni po kang iba, dapat tawanan kihanap buhay ang gabos na pobre. Tawanan nin mapagkukuha na ni hanap buhay. Takunday, talagang magiging, tama ka po, biktima ini, madayang alternative, magakuha ang hanap buhay, magiging involved sa mga araw ka na opera. Correct. Mga breadwinners yan. Breadwinners na may nahiling na option. Di ba? Either para paatras yan ng mga jeepney, na piguhulugan lang ng 25 centavos. Di ba? Tapos, whole day na nagparatrabaho, pagpuli, sanggatos lang nakuha, 125. Tapos, siyempre, kung may bisyo na, halos, ayan ang plight of the poor, makairakon sinda. Na dayan aram o dayan piga-address kang sa tuyang gobyerno. Pero, dakulaon ang kapangyarihan kang government na ma-address ko ta na yan. Diba? Kesa kang pagparagaradanon mo sana si mga drug addicts. Drug lords po ba kaya ining mga drug lords na ini, selected, ano yan, few man sana sila sa tuyang community. Ayaw nagkakapot kayo ito. Although may mga suspect ng nagagadan tungkol dyan, pero ang impact talaga duman sa mga kapobrehan. Grabe ang impact. Pobre na. Tapos,
tapos nagparatrabaho na, ang may ipupuli lang na kwarta, sabihin tayo 200. Kinulong mo pa dahil sa drugs. Di paano na si mga aki, sisay na ang mapakakanduman. Or ginadan mo pa, big orphan mo. Di, talagang mas madakol ang street children sa style ng pagparagadan ni pobre. Okay. Sabi kasi bago may namin yung bago dito pa rin magpo, dapat nga may love life pala. May love life. Ang truth. Ang truth nga dapat may love life. Para matanggal ang sisim. Sabi ka. Kung di kang love life, posible di ka magag-truth. Di ba? Fake news yan. Fake news. Okay. Sige. Pwede pa rin ma-expand ginara. Tabi at dapat yan. May love life para igwa kita tabi ki-truth. Di ba? Okay, i-connect permi sa mahal na ina. Ngunya na aldaw pagsa-celebrate ang sayang birthday. Birthday. So, ang birthday is about life. Pag hiniling ta ang image kang sa tuyang mahal na ina, kugus-kugus niya ang sayang aking si Jesus. So, pagpahiling lang yan na talagang padangat niya ang buhay. And may link na si opposite nga ni kani si hate na at the foot of the cross in spite of all her pains mayong naglaog sa iyang isip na prayer na magadan man ko ta na ang mga pariseo, mga eskriba, mga Hudyo gabos na kalaban kan sa kuyang aki. Mayo yan sa iya hulita malinigan sa iyang puso. Maduman kita ki Saint Francis na prayer, where there is hatred, let me sow love. So, ini ang sana mabitbita habang nagse-celebrate kita kang 9 days of novena to Our Lady of Peña Francia na balikan kayo pagkamot sa buhay ng tao. Si Santa Teresa de Avila nagsasabi na the proper object of love is the soul of the human person. So, minsan, love ta si mga pets, si mga ayam, love ta si mga orchids, love ta si mga collection tang mga butterflies. Pero, we hate life. Hindi pwede. Sala. Ang object sa tuyang pagkamot, iyo mismo ang buhay ng tao. Maging para kasala man siya o banal, maging criminal man siya o law-abiding citizen. Maging senior high school man siya o out of school youth, dapat padangaton ta ang buhay ng tao. Alright. Babalikan po, Dr. Matog si Father Tria. Meantime, nasa linya po si Papa A and si Ann Bisinyo dyan sa may Crown Hotel, sa may Plaza 15 Martires. Papa A and Ann? Yes, Sir Henry, good afternoon. Good afternoon, go ahead. Yes, hanggang ngayon, mayo pa din si ang sa tuwag mahal na ina. Huwag kaibada ko si Ann at yung kabibigay sa may 15 Martires. Nasa baba kami kang camera. Mga pirang minutos na daw ka mo dyan. Ang hiling ko yan na duman sa Crown Hotel, sa Cathedral. Si Mahen, kanil Divino Rostro. Si Divino Rostro po. More or less mga pirang minutes na daw ka mo dyan kaya gari-alawig na. 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes. Estimated 30 minutes na sa mga pinaghahalat kasi pinag-monitor ni Man ang sitwasyon sa tuyang television digdi. Talagang kung gaano karikas ang pag-agi kan imahe ni Divino Rostro digdi sa mga lokasyon, ihuman ang hiling ni sa monitor na medyo mabagal pag diretso na imahe nila sa Senyora de Peña Francia. Tana pambansin ni VP Henry and the Father Wilmer sa bago digdiyo saro sa mga nakapaantala kana pagdiretso o pagdiretso na pagpasiring ni kana mga andas sa Naga Cathedral. Iyo ang mga medyo dahing disiplina ng Viadores araw gatong iba na siging panturog-tub duman sa may andas ni Divino Rostro. So, naging makusog ang tub-tub. Oo.
And siguro kung nakukulugan lang itong andas na ito, siguro naghihibi naman ito tabang kukusog. And American sinabi ni sa bago VP Henry and Father Wilmer, may mga naparong kami Igdiyo na medyo nakairinom sinda. So yan sabi nila ay sinasabi nga nila, di ba, pampakusog na ining buot para masupas makalaog duman sa andas. Masupas nila itong tagal. Halos taon-taon na karikayan ninyan. Oo, pati yung paro. Pero I think saro yun sa mga dapat pinagkasiseminaran kan mga voyadores. If I understood it correctly, di ba, Father Wilmer and VP Henry, saro yun sa mga pati na pinagsiseminar kan mga voyadores na magpartisipar para sa Bawal na baga, di ba, ang pag-inom anin alak, di ba? Sa mga pigbabaw na magbuya dyan ng mga burak, alpuntakan mga nakaaging taon, talagang yan ang naging regulations niya to. Supposedly yes talaga. Kasi saro yan sa mga nakaka-trigger ning iliting tayo and nagkakos ng mga troubles. So aram taraman magano kapag medyo nakainom ka, medyo makusog ang buhok mo, dikit lang natikwil sa imo o matulod ka na minsan dito man tinutuyo, nagtutumang kita. Alam mo, kung napapansin ka, Sir Henry, ang nasa likod pa, sa mga kabataan na buladores, mas marita habang hinahalata si Nanay yung interview kita sa Rodig Day. Layo-layo tayo. Ang gabi mo. Exposure sa TVs, exposure. Pero edad mo na, Nonoy. Pangaran. Anong pangaran mo? Anong pangaran mo? Medyo nasusupog siya. Dikit lang nakakaputan. Ayaw na sa ina. Dikit lang. Anong pangaran mo? Gwapo man sa TV. Ilang taon ka na nagbubuya? Ngunyan ka lang nagbubuya para kisay. Pamilya ko. Para sa? Pamilya. Edad niya na dapat. Edad mo na? 14. As young as 14 years old, Henry and Father Wilmer, thank you very much. As young as 14 years old. Nagkakagay dyan kay medyo yan, nagsalikod sa mo, na medyo may edad na. Isa pa. Si Kuya. Ayun po, si Kuya. Pwede. Pangarap dyan. Medyo nasusupog sila ni Kadikit, ano? Pero sa inyo ko, sa may from our location to medyo hababaan sa tuyang pinagatitinduan sa Hunyan. Pero nahihiling ta na nagsusuriyaw na nahihiling ta na mobile cars na yan. Ang mobile cars ng Philippine National Police. Yan, salamat man pala sa Philippine National Police, VP Henry and Father Wilmer. Ninhulita, igwa kitang 11,000 mga augmentation force hali sa manlain-lain na City and Municipal Police Station, siningan sa manlain-lain na unit, kay Police Regional Office No. 5, sa pangyarap niya ni Police Chief Superintendent Antonio Guardiola. And siling man, ikaw magkita nga 1,300 na mga police, mga field training personnel and 11,100 na mga field training officers na nagtatabang man o nagtataong ayuda para masigurar na safe ang sa yung mga deboto na maabot makisumaro sa selebrasyon na ini. And also, igwaman kita digdi yung sisentang mga 1st Camarines Sur Red Reserve Battalion na sakop man kang 502nd Community Defense Center, wapang inanot man ni Battalion Commander Lieutenant Colonel Alex Botor. So, okay. Kung mapapansin Sir Henry, medyo harayo pa ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Digdi po, napapansin pa na nagwawaragay-way na, Sir Henry, sa indang puting panyo. Nahihiling mo na digil sa monitor ang naka-zoom out na imahe ni Ina dyan sa may kanto kwan sa may siguro hali ni digil sa may kwan. Lampas naman sa may Dakulang Mall dyan sa may Colgante. Okay. And lampas naman nila sa sarong Dakulang na hotel digdi sa Calabas. Ayun. Naputol tayo. Sandali lang ha, may edit lang po na technical problem. Mga tugang, pasensya na tabit, may edit kitang technical problem. Naputol, baka may nasikanan ngayon pa doon sa kabli dumaan. Kasi sinasabi kong nagko-corrode pero naputol na. Diba, babalikan po niya ito, sayang.
Sayang, batayaw na po sila. Main ko nito eh. May makasukambli duman sa yang ito. Ali po dyan sa kinamumutakan. Anyway, balikan ko po ang ulay-ulay min the father. Triyang mo niyan po na pagkahapon. Ini kami pa rin nakuha mo niyan. Balikan ko lang sa about poverty. Sabi na nga ni, ang ano man na bagay, ang nangyari ngon niyan, social problem, ang root is poverty. Gari ko po, dahil po talagang gari konkreto na programa ang gobyerno sa tuyang administration kung paano makalda sa pagtiyos sa tuyang mga kababayan. Sa ano po sa simbahan, may nahiling po ka mo na gari. Gari pwedeng formula na pwedeng gibuhon para mas matahot ta. Sabi mo nga ni Kasubago, kung sinda, ang gobyerno, they have the power, they have the resources kung paano po matatabangan ang mga gitios ng mga persona. Correct. Yaon sa government si power. Dati mapamaning NGO, non-government organizations. Sa Philippines, nagpara-mushroom yan. Dahil may ineptitude ang gobyerno. May kakulangan, kaluyahan, and sila of sincerity na matabangan talaga si poor. Kaya, hinihipnoan ko takang NGOs. Pero ang NGOs, weak man. Kung sabihon, vulnerable man sa the same corruption. Dahil conversion si importante sa tao. Kaya, si simbahan man, ang priority kaya si spirituality. Diba? Kaya, pagpopromote so basic ecclesial communities, digdi talaga mape-perfect ang shepherding ka mga tao. Pag may mga na-build kitang mga communities na saradit-sadit, madali na self-organized ang mga tao. And madali tanang i-channel dyan si mga livelihood programs. Pero yan, pigsiset up tapos na. Nagpun ini sa Mindanao, sa Visayas, tapos other dioceses in the Philippines. Pero iyan ang pigihingo ataman digdi sa Archdiocese of Cáceres na maka-establish talaga kita ang basic ecclesial communities. Na iyon ang structure, organizational structure na pwedeng mag-receive kang anuman na services na pwedeng itaw kang simbahan o kang NGO or even kang government. Nakasin ako, Padre Gary, 1 week, I think, 2 weeks or 1 week sa Pampanga, Lubao, Pampanga. Seminar about BEC. Garang ang konsepto kang kunay po na itong sarong salit na komunidad na nagkakaminarootan, nagtatarabangan. Iyon na yan, si komunyo. Yes. Tama naman sa komunyo na bigyan sabi mo, magkakasararo sinda dyan and pwedeng saro sa pagi para umangat sa inang buhay. And then, pwede sa naman receive mga support. Correct. Diba? From government or from non-government organization. Dahil organized na sinda. Oo. So magayon yan. Pwede naman kita maka-take off sa mag-abot ka nga daw. Ini pong BEC na ini, kung maging practice niya sa gabos ng diocese po sa tuyang nasyon, mas madali. Pati ang pagtukdo. Takong higwa ka ng pastoral letter o arsobispo. Madali o na ipasa, tapos magbarasa, mag-arakan. Halimbawa, araw ka ni, kung may BEC, ipaapod mo lang sa mga BEC leaders, mga kapadaranan ng mga buyador. Mga cell ba ganun pa rin ba? Cells. Sa naning, pag sinabing may training sa mga buyador, di maarabot sinda. Yan, dapat, yan ang goal ta. Mas magayon po yan, sana ma-perfect ang execution kaya. Magayon ang konsepto kaya na BEC. Alright. So, nagbalik to signal, mga tuganali po dyan sa may Plaza 15 Martires, sa tuyatabi na mga pagiriba. And this time, yaw na po dyan sa may kahalabaan na yan kang, I'm sure, nasang pangaaranin po yun dyan sa Plaza 15 Martires. And mas maibog po ang tao, mga tugang na nadalalan niya, tungon yan, hindi po sa satuya na kinamumugtakan, And I do not know kung paano yun makakadalagan ng mga vehikulos na yun. Dahil lang po ang tao talagang yaw mismo sa tahaw niyang tinampo. And santo sa itabi, Padre, naubos umurat ni Ina. Nasaid na. Dahil naubusan talagang ginabring ka sa bago. Kan nagkapera nato ng mga kababayan na nagsabat. Hindi pa lang, ang pakaluwas pa lang, hindi sa may Peña Francia Shrine, talagang madaling makaskasan na ubos umurat. Balikan tanaw si Ann and Papa A kung may audio ka mo dyan na duwa para sa sendong dagdag na information situationer sa sendong kinamumugtakan. Papa A and Ann.
Yes, Sir Henry. Go ahead. Yes, VP Henry Yes. at Father Wilmer, Go ahead. maray na pagkakapaniwat sa Saindo, halaba na ang nangaliog kan sa tuyang mga debotos niya ang muli nakaabang, sumago pa, nagkahalat, patiently waiting sa pag-agi kan patrona, kan Bicolanda na iyon sa tuyang mahal na ina. Paparodi na paparin lang nyo ng tulong mobil kang mga kapulisan at ang sa tuyang antas kang Nuestra Señora de Peña Francia ay yaon na po sa tapat kang Dakunang Mall Digbiyo sa may San Francisco, Sir Hobby. And nahihiling taman digdi si subago pang mga naghaharalat na nakaturukan na digdi sa dalan, halos okupado na ang imperong dalan kan atubangan kan sa muyang location, nakatarindog naman and nakaarabang na kumbaga it's their turn na sinda naman magpasan, mag-agod, mag-bit-bit, maparani sa magwagtulog. Pigupos mas di ba? Makakapot sinda na kumbaga iman yan sa indang symbol kan pagsirbe sa Nuestra Señora de Peña Francia. Yan, yaon na siya sa may tapat kang San Francisco Church ang andas ni Ina. Medyo harayo pa sa katedral yan, ha? Opo, medyo mabagal po ang dalagan kang andas. Nagkukururahawan na po ang mga devotees ni Ina. Medyo mabagal po ang dalagan. And VP Henry, Father Wilmer, nahiling pa, kang nahiling ka mga deboto ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia, nahiling ka, napansin ka sa mga yaong bigla, ang mga ngirit ng nag-abot ng talinga, kumbaga garuman lang sana itong aki, naghahalat sa ina na hali sa ibang lugar, yaon ang sa indang ina, nahiling niya nagdadangadang na, at nahiling ta ang mga kaugmahan sa mga ngirit, ka na mga Nagenyo, ka mga Bicolano, deboto ka na niya Nuestra Señora de Peña Francia. Kahit mo, kung mapapansin ta sa TV Vito Henry, mayo po sa tahaw, medyo yaon digdi sa may gilid ang andas. Na sa may gilid na part, ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Yan na po, medyo kaskas na po ang dagat. Mukhang, yes. Medyo nagtuturulodan na po digdi. Pero kumpara sa na part na kung mga sundalo at andas ni Ina, mga tugan, nayaw na digdi sa muyang tapat, medyo kaskas na po. Oo. And gura nyo kagusto kayo ng mga debotos na maparani digdik ni Nuestra Señora de Peña Francia, makukusog ang mga puwersa kan Philippine Army, siniman kan Philippine National Police, para maibitaran na may makulugan paliwat, siniman na maibitaran ang ano man nakatibaada na pwedeng mangyari sa satuyang mga boyador. Siniman mga deboto. Medyo may mga nagkairipit din sa gilid, pero sa ilinta sa inda, kinaya man giraray, and mayo ang mga kulog na namamati kayo ng mga boyador na ini kumpara sa presensya kan naitatao ni Nuestra Señora de Peña Francia. Makaskas na. Kaskas na po. Kaskas na. Parang segundo lang ang pag-ikot sa tuyang lokasyon sa may 15 Martires. Nagururutakan na po ang mga boyadores at si mga mas siring kang kaskas kan pag-agi digi subago ni kan imahe ni Divino Rostro ang pag-agi kan andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. And nahihiling tanga ni na yao na siya duman sa balyo kung nasa income niya nakatindog, may mga puting balloons na pinapalayog madigdi na nagsisimbolo kan selebrasyon, pag-celebrar pahayag ng kaugmahan. Pwede palisin ko lang, pag abot digdi sa may atubangan kan San Francisco Church, biglang niriribayan kang mga otoridad, ka mga sundalo,
ang pag-alsa duman sa They actually, yaon na sinda duman. duman sa sinda duman. Kumbaga, nagdagdag lang ito mga nakabarikada. Maribay lang ka pwersa. Nakaribay lang. Then pagka-abot naman sa may balyo, kang Quincy Martires, yun, nagre-ribay na, nire-ribayan na. Kasi yung katedral. kasi subago, VP Henry, Father Wilmer, iwadig di yung barikada man, din mga pwersa kan Philippine National Police, sinigman kan Philippine Army. Kumbaga, tigback upan lang ninda itong mga dati nang nakabarikada man sa imahe nila sa Senyora de Peña Francia. Nagralaugan bigla itong mga subago ang nag-aarabang digdi. Yan, medyo nasasakit na andas. Yan nag-aalala sa andas nila. May kon, isa pang kon baga. Sa pagsikwit. Sa kristal. Pagsikwit na tao. Oo, garo itong nakuha ka ng bayahwas baga. Siguro yan itong sa, kadaiman ninda, VP Henry, Father Wilmer, daiman ninda maaabot itong mga gustong magsarakat. Duman sa inutan na part, and sinigman, itong mga panyo na naka-apon duman sa inutan na part na masakit na mai-apon ulit sa inda, tigsisikwit na lang nila para maipahi duman sa manto ni ina. Pagkasabi daw sa camera man, balikan yung video duman sa mga tao. Balik sa tuyang pins. Sa tuyang camera man, na ibalik ang video sa video sa mga tao. Importante ito sa kuya eh. Ibaban giraray ang gwapo. Mas yan, okay. So yan, nahihiling tangon yan, pasurunod na mga deboto si Nuestra Señora de Peña Francia, pasilihan naman sa cathedral para sa gigibuhon na banal na misa. Isa ro iniyo, VP Henry, Father Wilmer, na okasyon na kung saan nagkakasararoan mga pamilya para iselebrar ang kapiyastahan ni ina. Kung bonding na ininyo religiously kang family para magkainibanan sinda mag-spend quality time and ipahayag ang sa indang faith sa tuyang ina. Napapansin ko lang partner si mga nagbaralan kan Subago, nagbabarabadig sa may lokasyon kanila nakangirit na itong garong mga nailing ko mga bayuhan ng singadig sa Naga. May mga Tagalog na mahiling nila sa personal ang sa tuyang mga nahina. And bako lang sa personal up close and personal. Yes, up close. Harani. Na kung pwede lang ani isa ng makaputan kailang makakitaman ang kitaman ang makunta. So bago nagtaas na kita duman sa mga pwesto, sa mga pwesto ka mga nagdadalan sa bago. And aron ta sa bago VP Henry and Father Wilmer, ako personally, kapag agi ni ina, it gave me goosebumps. Yes. Kumbaga, hinihirita mo talaga ako. And then behold, her presence leaves us speechless. Kumbaga, ang sa iyang presensya, nakakapagdara sa tuya ng ibang klaseng experience, as in ibang klaseng inspirasyon na kumbaga, saro sa mga pinaka-importante tao sa buhay tayo sa tuyang ina, pero iyon man lang sa lang namamatita pag nahihilinta ang patron kang Bicolano. Yes, Sir Henry, ayun, halibig sa mga lokasyon na kaibanan ni ang sa mga kamera na si Oseliano. Ay na, babae, sa'yo na si Imahen, nasa Elias Angeles Street na or yan pa sa may area rin nyo? Sa hiling ko kaya, Sir Henry, si mga tao duman sa may dakulang hotel, nagwawaragay siguro iyaon na po doon ang kaya kang isumin kang camera ta, medyo kana? Medyo day na po. Nahihiling itong mga confetti na naghuhurulog naman sa atubangan kang dakulang hotel. And nagwawaragay na puting panyo. Oo, from here, kung nasa kami, pero day na kayang mahagop kan sa tuyang camera. And anyway, sa day lang mahali na panahon, mahihiling ta na kung ano ang sitwasyon na igwa dyan sa Naga Cathedral, kaibanan si SM Andy, Silingman, si Diwata. So, halin din sa mga location na kaibanan ni si cameraman Oseliano
And sa mga Viscas volunteer. And Viscas volunteer sa mga BSEC students na sina Janelle, Mark, Jeffrey, Siriman, and sa tuyang Chief Technician na si Chief Ed Abundabara, ini po si Ann Disenyo. And ini po si Papa A ng 97.5. Back to you. Thank you, Ann, and thank you, Papa A. Sa tuyang mga pag-iriba lines dyan sa may Plaza 15 Martires. Si Bishop Palantabi, Father Tria, ang main celebrant. Tapos, ang ma-concelebrate sa iya, si Papal Nuncio sa Australia, si Archbishop Tito Iliana. Bicolano po yan, di ba? Tabi. Taga-Naga mismo, ha? So, si Archbishop Rolando Tria, kapilyido mo, Padre, ha? Ang kabanga. Ang Archbishop Rolando Tria Terona. Ayan, okay. Nararamdaman ko naman sa Muya, sa Bakakay, in the core ng padi from Bakakay. So, yun yung Tria, very popular name, Tria. Okay, anyway, without flow tabi padrining kada kung na tao dahil maya estimate kung perang tao ano pang realization mo ka ito sa pagsabay ninda duman and paano ninda sa pagbalik sa sendang mga araw paano mababalon ini madadara ini na tema na pinag-ulay niya ito kunyari pagkapon ang pwedeng gibuko ninda para ma-realisaran sa tuyang tema tama but sabihin dakulaon na opportunity for catechesis and evangelization kasi Mama Mary may power na mag-attract ng mga tao and nagkakatiripon kaya kaming mga padi bago kang celebration na ini tinitiripon kang arsobispo nagtatao siya ng recollection sa Samuya tanganing andam kami na daisayangon sa mga masses sa mga homilies si opportunity makatukdo mananggad sa sainda kaya siring sa kuyang exposure digdi sa PBN TV5 na abukong sayangon si opportunity na maipaabot ang mensahe kang mahal na Diyos at mensahe kang mahal na ina sa mga tao. Kaya dawa, simple lang ang presentation ta, pero madaling tandaan. Ang sabi mong love life. Tanganing may truth. Para may truth. Truth is may love life ka. Okay, tulong tataramon na inisipang sabata duman sa naglalakop na virus digdi sa satuyang nasyon which are actually hate killings and fake news. Ganyan baga po, pag may occasion, lunod ang gabos sabi na nga ni, sa pagpa-participate sa arong ken. Paguli po ninda, paano daw yan gari maisabuhay ninda nanaudan sa araw garing celebration tabi, Padre? Sa tuwing baga, ang word na pagkasabot, garo understanding, sa isip lang. Pero proseso yan. But sabiyon, pag sa buot, ilalaog mo sa buot, tanganing may sabuhay mo. Magibo mo. Tanganing may sabuhay mo. Yun yan si virtue formation. Masakit yan, fino-form yan. So, every day, halimbawa, magpun ka lang muna sa pagpararaway mo. Diba? Napugulon mo ang dila mo sa pagraway. Kasi sa pagraway, pag mumura, nagiging mura rin yung buhay ng tao. Kaya, may connection yan eh. Pag pala mura ka, mura ang tingin mo sa buhay ng tao. Pag mura na ang tingin mo sa buhay ng tao, papatay ka na. Diba? Kaya agum mo, tapos mumurahin mo. Diba? Dapat mahalin mo. Mahal ang value kaya eh. Tapos, every life dapat minamahal. Hindi minumura. So, conformation po ining nangyayari ngunyan para sa tuyang mga kababayan. Gari, dapat get Padre, may continuity, may continuation, may dapat gibuhon sinda na sa pagbalik sa inang pinahika ng lugar, gari may magtama, gari may magbabantay, may magmamangno, may sarong leader, na yun dapat manginot para duman sa pigapod mo na communion. Tangani, mais sa buhay, magibo, ang sa inang nanodan sa araw ng aktibidad. Correct. Ang good action, pag ulit-ulit mo, nagiging good habit. Hanggang nagiging second nature mo na, which we call virtue. Yun na niyang virtue. Kaya dapat constant practice kang sa own community. Kaya po andyan si leaders. Kaya miski sa parish, importante yun sa parish priest na mag-form ng mga good leaders. Pag may good leaders ka, entrust mo na so shepherding sa sainda. So, ito ba sinasabing the sheep knows my voice?
they listen to me. Pag day ka man nag-aataman sa inda, day ka man dadangugon. Si saan dadangugon ninda, sino dadangog ng mga editorial sa media, si mga nababasa nila sa fake news, kesa sa tataramon kang pastor. Kaya importante itong shepherding na perming with regularity, na hiling ka, may presence ka, nagmimisa ka sa inda, namumumusta ka sa inda. Excuse me. Ano pang garig dapat ang definition or qualification tabi, Padre? Nin marahay na leader, in general, leader ka nin gobyerno o leader ka sa anong man na organisasyon, ano po ang dapat nagariyaon sa puso nin sarong marahay na leader para matamanan sa iyang mga shepherd sa mga nasasakupan? The same ang approach. Ang mahal na Diyos dahil man nag-hire na ang hiring niya, tapunin mo na ang qualification. Dahil siya separado sa gari nag-hire, nagawa ka din empleyado. Correct. Bako. Dahil siya nagsasabi na nakatake ka na ng drugs. Yeah. Diba? Nakatake ka ng drugs, dahil taka ko dahil, itong balikan tayo itong paano siya nag-alok naman sa mga taong magtrabaho sa sayang ubasan. May na pagkaaga, dahil pati niya outsource ang hiring. Siya ang nag-hire. Tapos pag udto, nagluwas naman. Pag alas 3, pag alas 5, nag-hire. Dagos-dagos ang pag-hire. Pero dahil siya nag-ahapot, sisay ka, ano ang qualifications mo. Dahil, kaya man yan, pag kita nag-hire ng mga leaders para sa parish, dahil na kayan, ang importante na siya willing magtrabaho, na siya converted. Importante si conversion. Ta pwedeng igwa ka ng makanos na past, pero nagbago ka. May mga comments kan, Padre, halimbawa ngayon, inmaray ka, naggrabe ang conversion mo sa buhay, pero ang ibang reaction, dati ngayon nakuha. Correct. Dati ngayon. Madali yun kayan sa baton. Balik kita kay San Agustin. Si San Agustin, grabe siya ang linawagan niyang reliyon. Manicase siya, babaero siya, may aki siya sa luwas, etc. Pero, naging obispo, naging santo. Diba? Pero, ang importante lang na, publicly, you confess na I was a former drug dependent. Kaya miski naman sa 7 palabras mi sa parish, ito supigibo ko na mag-share ka mo kan sa indong personal experience. Yan ang nakaka-attract sa tao. So meaning, acceptance mo kan sa imong buhay, sa imong dating buhay. Dahil Pasko, pero tapos na. Na malid siya sa magiging marhay na leader. Sabi nga ni, maganda mo naman pwedeng uliton pa, sa ginibong mo, kung talagang paniniwalaan mo na ito po, sarong dakulang nasala ka naman eh. So meaning pala, dahil man kay po na ano nga ang tinapusan mo? Ano nga kaya sa malibaga po yan, may election sa sarong organization, ihilingon ta kung anong klaseng maringat, matali ngayon eh, matibay ngayon kung anong tinapusan niya. Kasi araw po ka ng qualifications, pero pag-abot pa sa satuya pala, sa pag-abot sa mahal na Diyos, ibang klase ang qualification. Ang qualification niya kaya si puso, si interior life. Kaya para sa tuya, si Pope St. John Paul II, yung sinasabi na, ang sabi kaya, judge the tree by its fruits. So ang ginibo ka mga politicians, nagpa-produce din good fruits, ang judgment nila sa tree magayon. Correct. So yan ang heresy of good works. Nakafocus sa good works. Pero napabayaan mo sa imong interior life. Ang sabi ni St. John Paul, mag-focus ka sa tree at tamaanan mo ang sa imong buhay. Tadawa, day ka conscious, ang nagluluwas sa imo is mga maray na bunga. Ang dinakulaan po pa rin sa sarong tao, tayo kaya ako kinabasan, kung ano dinakulaan ng tao, ininugali mo, diba? May dakula, ano po ang gari pwedeng maging rason o gari mag-lead sa iya para mag-igot siya ng full conversion, pasisiring po sa pagiging maray na tao. Baka may blindness na siya sa mga sala niya. Dinakulaan niya, kultura niya. So, importante digdi si feedback. Kaya magayon itong gospel baga na pag may nagkasala sa community, so doon mo. Ang kultura ta kaya abutang manudya to baka makulgan. Baka madagit. Pero taraman mo. Tanganing, ang purpose mo is charity na mapakaray siya. Tawanan mo siya ng feedback. And siya man makanood na mag-receive ng feedbacks. Iyo man ang gata. Kung sa tao po na habo mag-ako,
Correct. Hindi may problema siya. May problema Hindi talaga siya mabago. Oh, so important acceptance and so full conversion for us to be a good leader. Si sa mo yan po mga panahon, Padre, may nahiling ka po na yaon iyan na pagiging good leader. Gabos man na tao may potential for that. Yeah, gabos na tao may potential for that. So, pero may mga madali, may mga masakit. Depende sa intensity kang vice, intensity kang virtue. So, kaya, sa mga political leaders ipapangadji ta sa indang conversion. So, dahil kita dapat mag-wish kang sa indang death, even early death, na sana may mag-assassinate. Bako yan ang message kan sa tuyang mahal na ina. Is ang kay Puan mapundo so evil, and then so mga evil doers ma-convert as soon as possible. Alright. Sige po, Padre. Salamatan po sa mga magayon mong sharing mo niya na pagkahapon. Pasalamatan mo na taban sa mo yung mga sponsors giraray ha. Pero ulitin ko po yung invitation, mga tugang para sa concierto ni Eli Buendia para po sa mga teenagers dyan. Mga millennials sa Pigapon, magkakaigwanin concert sa Eli Buendia sa University of Northeastern Philippines, mga tugang sa Iriga City, ang mga tickets pwede po makuha sa paginan pagkapon sa 0921-733-1798, kaya magkapon sa 299-2235 and 299-2698. Alright. Medyo halayo na po sa mo yung camera digdi sa location kan imahen kanandas ni Nano. Nasa may kuha na po ini kundi ko nasa sala sa may Elias Angeles Street na ini. And siguro in a few minutes mga tugang, depende sa sitwasyon duman, baka po maglaugnan sa tuyang mga pagiriba, hali po dyan sa Metropolitan Cathedral. Tama-tama, yaw na po duman ang samuyang pagiriba si Andy Spinar ng OK FM Sorsogon and si Diwata ng OK FM Naga. Okay na? Sige daw, try natin. Pwede daw, pumasok. Okay, go ahead, Andy and Diwata. Biliban sa tuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Andy, go. Alright, bago kaya pa kabisado ining tinampong ini. Siguro, kung may camera na kami naman sa may Porta Maria, pero pala din sa may Metropolitan Cathedral na yung ini. And medyo manipis sa tawa la yaon digdi. Anyway, tagtag po, yaramon ta kay Andy and kay Diwata kung ano ang situation dyan. Sa indang kinamumugtakan, mga tugang, and abangan ninyo ang sa tuyang mga panyo. Pontifical Mass na paninutan po ni Archbispo Orlando Trias. Viva! Viva la Virgen! Viva! Yes! Hello? Go ahead. Go ahead, Diwata. Sir Henry, yung kami digdiyo sa may digdi sa may cathedral, asin sa mga oras na iniyo, although di ko pa man nahihiling ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia, pero nagwawaragay na. Nasa screen mo niyan ang imahen na kukuha na katapihan camera man tabi mga tao digdikan sa indang mga panyo, asin nagwawaragay na nagsasabi nga, Viva la Virgen! Kumusta ang sitwasyon dyan sa Metropolitan Cathedral Compound? Tuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva sa tuyang mahal na patrona! Viva Alright. la Virgen! Sige. Medyo naka-standby mga tugang imahen ang andas nina abang palalaw po dyan sa may Metropolitan Cathedral bilang pag-abot. Medyo halawig pa rin. Alas 6 now? 5 minutes before 6 o'clock nina pagkahapon, pabandi na, and medyo delay hindi. Pero base po naman sa schedule, dapat 5:30 siya or 5 o'clock. Kaya po siya duman para makapuan-puan sa tuyang misa. And yan po na misang yan mga tugang live yan po digdi sa tuyang istasyon. Pinunta po nin misa, sa tapuson niya to nin misa, mga tugang sa tuyang special broadcast. Kanya po na pagkahapon, and may pigahalap lang siguro. Excuse me. Pasensya na po, medyo inatay kita kanabo. Yan.
Big tatanggal na, tinanggal na, mga tugang sa mga naka-monitor po yan sa scripts. Sa screen, mga tugang sa tuyang kinuha na po ni nagkap mga kung na sa lapan rin, mga padi ni, di ba? Mga padi ni. Naglaog na sa Porta Maria. Yan, naglaog na po sa Porta Maria, mga tugang. Yes, tabi, Sir Henry, oo, nahihiling ko na tabi nagdadagada ay na imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia pala o idiyo sa may Porta Maria, idiyo sa may Quadra Sundinal, ay idiyo baga sa may dome tabi, as in, nagaandam naman ay sa mga tao, idiyo sa gigibuho na Pontifical Mass, nakakalimutan naman ni Archbishop Tirona, Kasubago, an ending war, extrajudicial killings, discrimination, immorality, deprivation of the Alright, go ahead, Diwata. judicial system in our society. Ayun, hindi po kayo panagigibo ng misa. Niya sa bispo sa dumating ni sampangan kang katedral pa din, Abi, yung sa quadricentennial. Yeah, quadricentennial art ang misa. And reading na. Ito po mga tugag na pagkasbago na imahe nila na kinuha yan dyan sa may art na yan. And siya po dyan si Arsobispo. Pero nabuda ako sa kapit si Ipal Nuncio sa Australia. Si Bishop Adolfo Tito Ilian yun. Taganaga. Kaya masuntin po kita. Ito mga tulad ng mga araw na sugat sa tuyang simbahan. Duman po sa Australia. And as of now, padagos paghahanda sa gibuhon na misa yan po sa compound mismo kan Metropolitan Cathedral. And abangan po nindo yan dahil lang po mas malinig ko niya na yung signal para po sa indon mga kababayan. And kasabago, go ahead, Diwata. Hello? Go ahead. Alright. Nasa paghahanda mo yan sa tuyang misa, mga tugang hindi po sa indang kinamumugtakan, and nasa po kang padre, processional ang term na yan, siring sa altar mismo. So siguro padre, bago man po ng misa, gusto taga na mo ng pasalamatan salamat magtabi sa imong magayon na mensahe mo niya na pagkahapon. Sana po na mas lalong na i-deliver ita mas sa mga viewers na and sa tuyang mensahe tungkol po din sa team na pinag-create ka sa tuyang diocese and bilang paghahanda niya to sa tuyang celebration. Baka po may mensahe ka pa rin na itao sa nagdadalan mo niyan bago po kita maglaw sa iyang malamesa. Go ahead, Tabi. Dito lang lingawan sinasabi mong gusto mong line na pag may love life ka, truthful ka, nainis itulong keywords na pinapatanggal sa tayo kang Arsobispo. And iyon ni ang mataw kaming inspiration, may iba kundi ang sa tuyang mahal na ina. Na ang siya ang nagtutuklo sa tuya at tamang pagkamot, ang tamang pagpadangan sa buhay, asin ang tamang katotohanan. Salamatan po, Father Wilmar Joseph Trian, para po kan St. John Tadeus Church. Siya po ang CEO, mga tugan ng Madrigal Foundation. See you next time po, Father. Thank you very much. Henry. Ako po, personally, mga tugan, nakulong po akong naukudan kay Padre Ngonya na pagkahapon. Pagbalik ko po sa Legazpi sa aga sa programa ko, yan po sa akong diniskoteron. Kaya po mas message dito sa mga kababayan. So as you can see, mga tugang, si Archbishop Tirona, ayaw na po luman sa mismong quadricentennial art para po sa pagpupulgan misa. Yan ang pagkaman. Sa ilo, nin informasyon as in inspirasyon para po mga tugan sa tataramon na love, life, and truth. Para po magkaigwan in truth, kahit pa ito igwakan in love, life. Kaya po sa mayang live feed, alin po sa quadricentennial art. Salamatan po.
pagkatan sa tuyang mahal may na. Sunod po niya tungunan ang pamili para kay Nuestra Señora de Peña Francia. Bigyan sa phone, pagmamayaman ko ba yan, bigyan sa kapay na balansa. Ang sa'yo, maraming sa mga laan, at kasi kailangan kong matulong na nalawag sa hilo, patulong ng mga pagsuso. Pakawa ng masalang bigyan, Ang kasang mga pigilan, patulong at tiling at araw ko, sa bawat ang sa iyong mga gusto Sibuhay na ba o mga ba na araw-araw sa isong maniligon kong kabaran. Sa oras ng sa po mga pag-alaman sa pagkuyang at sisak Diyos, oras na kasakuyang pagkagadan, ang kabayo na ako sa tulang sa iyong mahal na api. Sa ngayon ng Diyos at sinanabaran ko ako, sabihin niya ako sa boso ko na daraming katulong ng sarili. Sa iyong pag-ampon, binadalon sa iyong pag-isan sa pag-agat ng iyong mahalagang pagtaban. Duwag sa Señora ng Peña Francia, sa pilihan, pamasi, samahan ng iyong kasal na ako. Amen. Now follows the rite of blessing for the readored. This rite of blessing is meant to direct our minds and our hearts to the baptismal water and the baptismal grace that we have received. We need to pray the continual cleansing of our souls to be truly worthy of our baptismal dignity as children of God. We pray that all of us, Jesuits, all of the Readers, be made worthy in our celebration of the Paschal love. Let us now dispose ourselves for the prayer of blessing. let us bow our heads. Let us pray. O loving Father, we give thanks for the name of devotion to our Ina, bless us this water of the Francia. Bless all the Voyadores who have participated in these rites of procession. Your grace is rule the hearts of these men under the mantle of Ina, to love you more deeply and to serve you with all generosity. We ask you to love them so that they may share your wonderful deeds and give you biggest Marian celebration of the year, honoring Our Lady of Peña Francia, patroness of Bicolandia. Peña Francia Fiesta 2017. September 14, Civic Parade, Boyadores Festival. September 15, Military Parade. September 16, Fluvial Procession. Covered live by the largest Bicolano network, PBN Broadcasting Network. Bigger, stronger, wider. This Peña Francia Festival is brought to you by University of Nueva Cáceres, Con Grande Furniture, University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, Willprint Graphic Center, Domer Residencia, Hong Enterprises, Kinnamon Resto Bar, and in part by
Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Palakpakan niya sa kabuyang mahal na ina, sinang kabuyang Divino Rostro, maanang lupog na nangyay sa pagbuon ng pambanisa. Dear brothers and sisters, liberty continues in Christ. Today, we all gather to full of joy and gratitude to God for His goodness and unconditional love for us. In a very special way, we rejoice and give honor to our Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, for her maternal and loving intercession for us, her children. On this solemn Eucharistic celebration, we invoke her aid to pray for all our petitions to God, and to give us grace for His contribution to even His answers.
the praises that you were given. You have eaten them from the tree of which I have forbidden you to eat. The man replied, the woman whom you put here with me, she gave me fruit from the tree, and so I ate it. The Lord God then asked the woman, why did you do such a thing? The woman answered, the serpent led me into it, so I ate it. And the Lord God said to the serpent, because you have done this, you shall be banned from all animals, and from all the wild creatures, and their bellies shall you crawl, and dirt shall you eat all the days of your life. I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. You will strike at your head, while you will strike at his heel. The word of the Lord. Thanks be to God.
Secondly, in the book of Revelations, it talks about a woman who was registered as Jesus, the only begotten Son of God, who was redeeming the world. He was sent by the Father in order to save mankind from the slavery of sin and be destined to suffer redemption. It also describes the dragon that tries to devour a child when it shoots his arm. The dragon itself was evil, but it would never happen.
Where is the wife of Columbus and Mary Magdalene? Jesus Christ, mother of the disciples whom he loved, standing beside her, said to him, Son, I behold your son. Then he said to his disciples, behold your father. And from the Father, he took him to his throne. The gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus. Concerning sending for the blessing of the fruit of the gospel. Grace, Archbishop of Australia, Apostolic Council to Australia, and Reino, Your Excellency, Bishop Jose Rojas of Lugmanan, Most Reverend Anthony Timoner, Apostolic Administrative Diet, Signorai, my brother, priests, sisters, parents, senior citizens, kamong mga deboto, mga pilgrims, mga friends, ang mahal na Birhen, Diyos, bahay na banggil sa inyong Diyos. Pero salamat sa inyong Diyos, mga buladores, sa pagkatod ng mahal na Birhen, hindi sa puso kang sa pong Archdiocese, hindi sa pong katedral. Salamat sa inyo, mga debotos, mga pilgrims, kabahan ako mga buladores. Salamat sa inyo, mga debotos, mga friends and pilgrims. Huwag na nagkakatiripan kita upang gararay pati-pali nga po ang sa pong dakulang venerasyon ang simpag kamo sa mahal na Birhen sa pong ina Aurelia na Francia. Hindi ba na Birhen? Salamat, mahal na Birhen, sa pag-imbitang sa Bungabos para sa inyong birthday. Sabihin natin, Happy Birthday, Blessed Mother! 1, 2, 3! Para makagyan po ang kadungan din. Arunong mo mga tulang na kapag nagdiriwan o nagsasalabat ang birthday ang sarong ina, sarungan ang iyang intensyon na iyang bagilin, mapagburon yung makagpiriton ang iyang mga akit. At sa pagigilin, ang iyang wish, what she desires. Renting the good life to the age of life. Mabutuga, we are here to celebrate, not only to celebrate, to commune with each other,
and not only to commune with each other, but to be conditioned to preach the good news. Ini ang sunong dahilan kung bakit kita nagdiriwang. Ini ang paksatan sa itong selebrasyon. Maria, communion, Mother of the Church, communion of life, love, and truth in the year of the parish. Maria, inakang simbahan. Nagbuhan yung sa Diyos para sa buhay, sa pagkabuo, sa katotohan, sa pananginikang parokya. Hindi kaya ang gampanin ng isang ina, ipuli ng kanyang mga anak, yakapin sila. Ilapit sa kanyang puso, igawin ang malinis, ang mabuti, ang banal. Isundan sa taas ko ng bagay, let the children feel the heartbeat of love and joy. Ganyan, mga tubang mga akin, ganyan sa gabang dinuri. And the coming days of Binabanalyo, ipagagaman ako, ipaginimin sa Diyos, ang dapulang pagkamot, ang satin, sa ang mga nagiging. Siya, nagiging instrumento paagi niya, mamamatayan niya ito, ang dapulang pagkamot, silimang pagkahera, ang kabulang ng Ama. While I'm here, I mentioned the three feasts we are here to celebrate. Ang mahal na Birhen, iyang pinagdiriwang, isinilibrit niya ang iyang pagkatao, ang iyang bukasyon bilang ina. She's found there Magnificat, praising the good God. To celebrate life is first and foremost to give glory to our source of life, God Himself. Kaya nangangaib ang mga tugang pagmatanya ko ang iyan sa pagdidibuhon is to make the sign of the cross. Ito yung pinakamagayang na expression that we want to celebrate life. We give ourselves to God. We offer ourselves to the Blessed Trinity, to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Kapag ito nakakatilipon sa misa, ang minigay ang pagtiyos sa pagkagaan si Magdalene Pagkabir Cristo in celebrate yung life na ibinay sa po Jesus. Kaya nga ang bawat Kristiyano, ang bawat Katoliko, every day ang celebrate life. Life should be a celebration. Pag kita, mahilig na po discuss, pagkaka-magugulas. Pag no matter what, we always say, life is from God, and this life must be lived fully in and through celebration. Ikadiba, nagkatilipon kita, because the Mother wants us to commune. First of all, to the Blessed Trinity. The Mother, our Mother wants us to commune with our families, with our mga magulang. Pagkabuhin kita, pagkaibahin kita sa itong pamilya. Parents with children, children with parents, mga magkakapit-bahay, magkakabarangay, magkakaparokya.
sa pagkuro, nagpapanday na kita mga disipulo ni Kristo. Sosok sa ng pagkabang. Si Kristo na nagsabi, "When you love for one another, people will know you are my disciples." Ang direct expression ng pagkamala is presentation. Kanigan, kapisip, kampusip. We're threatened. Madaras tayo rin natin sa telebisyon, sa media, ay mga kalinigan, kundi mga unvisioned words, expressions, mga pagmumura. Pag-ibira, we need to restore decency in our families, in our communities. Di kita maaaring Mamotrate sa ng kapwa kung hindi ka Christian sa iyo. To be Christian is to be kind, to be welcoming, to be respectful. Ikang tulungan kung mundo sa katotohanan. Anong natin ako niyang nag-aarap ang mga falsehood, mga fake news, mga chismis, mga bagay na kinukumbisyonan sa itong mga pag-iisip. Na ang mali, pinapalabas ka tama. At ang tama, pinapalabas ka walang kabuluhan. We say no to this. Natutunan natin sa itong mga magulang, sa itong ina, sa itong mga gabihin. Si Jesus ang katotohanan. I am the truth. Hindi ko naman yung nagbugang community life, love and truth. Ini ang challenge sa pagdabos. Na maging mga sikilang banwaan, what road, what is noble, what is true, what is good. And finally, akong pagkatapos, nagkakalimutan kita para to do commission. Commission to the self-form to preach the good news. Kaya kita napadigdi para tumalgat lang kang grasya kang takuranag. Kaya kita napadigdi para tumalgat lang ng mga blessings o ng mga intentions natin. May natin. Napadigdi kita para sabihin natin, Father, here I am ready to bring the good news. Are you ready to bring the good news? To your families? To your barangay? But that is true. There is no communion without commission. There is no communion without mission. When God communed with us, He said, "Come, listen." And then He said, "Go, share your experience with others." And we should be happy. We should be happy. God alone. Magasog ka o hindi, na ikaw inapod kang kagurangan para maging parte, bahagi, para harumay ang pag-raklaw. So strong or weak, young and old, kitang kabos, sa pag-shape kang sa pungpunyan, itiraw sa po ang katubang para imarubay ang barhay sa balita. Ang mahandugin, ang siya ang sa pagina na nagsasabi sa atin, "Go, share the good news of my son to the families, to the friends, and the world." Para silang gabos, special lendo para silang pamilya, special lendo para sa mga pobres. Buksan natin sa pagpuso na para na aldaw, ulan, taon. Kita maging mga
gustong pagdiriba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5. Note me na ang kapistan mahal na inaw ni sa Senyora Piña Francia. Lugod, mapano ang puso ta ning pagkamot asin paglaom sa intirong kabikulan. Katuninungan lugod sa tuyang makamtan. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain the university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Con Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number 054-472-3992. Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Mahalin ang puso mo. Mag-alivio. Tulong kontra alta presyon. Basta alivio, tuloy ang masayang buhay. Bite Swag. Bite, serve with amazing grace. Tikman ang kanilang bestseller, baby back ribs, sisig toppings, at savory crepe. Bite Swag. Get swag with every bite. Matatagpuan sa Door 5, Daichao Building, Mayon Avenue, Naga City. Para sa deliveries, orders, at catering, mag-text o tumawag sa 0929-425-2049 o sa kanilang telepono sa 054-881-9055 at hanapin si Miss Caroline Co. Bite Swag. Bite, serve with amazing grace. Watch Ali Buendia as he performs his greatest hits live on October 21, 2017 at UNEP, Iriga City. For ticket inquiry, contact 0921-7331798. Awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Mataas ang standards ng mga Petron Segurista. Ang gold standard ng Petron LPG, Petron Gasol. Sakto ang timbang. Matipid ang True Blue Flame nito. Leak-free, kaya safe. At may laser-printed seal. Kaya naman trusted and tested through the years. Ang sigurista? Oh, kay tamis mabuhay kung may sigla kang taglay. Heto ang matatamis na sandali ng buhay. Pero kung may diabetes ka, hindi mo masasaksihan ang mga ito. Kasama ng tamang diet, exercise at pag-inom ng gamot, ang Diabetrol ay makatutulong sa may diabetes dahil ito may 4 na herbal extracts at 2 minerals. Diabetes, Diabetrol walang kabangilong sa diabetes control. Diabetrol. Pasensya na po kamo nagkaigulang kitang technical problems, nagkapira pong technical difficulties sa tuyang live coverage kanyang pong pagkahapon. Kanyang pong banggi, ay kinaraman mga tugang sa misa na pinapanginutan po ni Arsobispo Terona, ali po dyan sa Metropolitan Cathedral. And nagigwa po kami kinit ng technical problem, kaya gusto mo pong mahagad siya doon pasensya. Dahil lang po sa mga uncontrollable na sitwasyon due to mga technical problems po. Dahil may po sa inyo may hatod nin bilog ang misa na pinapangirutan po kan sa tuyang namumuotan na Arsobispo. Kaya siguro po, dyan na muna po magtatapos sa may special coverage ko niyan aldaw, ang kanyang pong banggi. Abangan lang po sa maabot na aldaw graray next week sa tuya pong special coverage. May kinalaman po sa fluvial procession na maghali po dyan sa cathedral, pasisiring po duman sa namaagi sa Naga River, pasisiring po sa Basilica Minore. Bago po kami magpaaram, gusto pong pasalamatan sa tuyang mga sponsors. Salamatan pong maray sa University of Nueva Cáceres,
Con Grande Furniture. Salamat po sa University of Northeastern Philippines Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School. Salamat po sa Willprint Graphic Center and sa Domer Residencias and Hong Enterprises. Salamat po sa Organo Gold, Naga, Solid Laing Food Express, Biteswag, Romero's Bakery, Molocan Grill, Gabriel Bicolandia Supermarket. And salamat po sa Biscast kay Dr. Richard Cordial, Crown Hotel, Infinite 59, SM City Naga, and Just for Arts. Thank you. And siring man po sa tuyang mga volunteers pong mga estudyante kan Biscast, mga ECE students na nagtuwang, pati po sa tuyang technical production team, ngunyan pong pagkabanggi. Salamaton kay sa mga karibang madigya so dahil namin siya digi pa pasensya ka mo dahil po sinurat kan mga pagiriban nindo. Si ano ba to Renea Lynette Quiñones Renea ayan Lynette Quiñones, si Cecil Therese Pero yan. Dahil ko po na dala sa kuyang eyeglass. Jenny Rose Prebosa, si Minelli Lumbang. Sus Mariosep, patawadon kita. Maria Celinas Soriano and si Edeline Felonia. Gagawas pong estudyante kan Biscast na nagtabang para po sa coverage niya ito niya pagkabanggi. Salamat po sa Indo. And then, salamat po kay sa indang professor, si Professor Engineer Donna San Antonio and Professor Engineer Dominic Bulima. Sa pangalan po kang bilog na technical team kang PBN TV5 and OKFM Legazpi, sa Panginoon po kasama yung Vice President for Engineering, si Jose Locsin, si Ed Cailaw, si Ramil Tanay. Gabos pong technical team. Di ko na po saro-saroon. Salamat po sa inyo, Gabos. And then, sa mga pong station manager sa OKFM and TV5 Naga, si Marivic, station manager, Marivic. Salamaton po kasi indong pagantabay. Miss Marivic Gumabaw. Yan. And then, ang bilog na technical team, as in administrative office, kan sa muya pong estasyon. Salamat sa pangarap po ni Ma'am Brenda Locsin, as in po Executive Vice President Glenn Barcelon. Ako po si Henry Maceda. Salamat po kasi ng pagantabay. See you next time sa padagos pong coverage kang Fluvial Procession ina next week. Thank you. Maray na bangi po sa inyo, Gabos. Devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain the university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Bite Swag. Bite, serve with amazing grace. Tikman ang kanilang bestseller, Baby Back Ribs.